кӑларӗ пирӗн Сувар хаҫат редакцийӗ кӑларса тӑрать. Вӑл пирӗн юлашки номерӗ журналти халӑхра сарасси паянлӑха ун пек май ҫук, ҫавӑнпа ӗнтӗ иртнӗ номере пире Чӑваш наципе культура автономийӗ пулӑшрӗ. Хальхинче Татмедиа массӑллӑ хыпар хатӗрсен тата пичет агентстви пулӑшрӗ. Вӗсене пысӑк тав. Эпир ку проектпа литература кӑларӑмӗпе тӑван чӗлхесен ҫулталӑкӗнче тухрӑмӑр та вӗсем пирӗн проект килӗшрӗ, пулӑшма пулчӗҫ. Вот. Кунта ӗнтӗ эпир Тутарстанри чӑваш ҫыравҫисен хайлавӗсене пуҫтарнӑ. Пирӗн ЧНК ҫумӗнче Чӑваш ҫыравҫисен союзӗ ӗҫлет. Сентябрь уйӑхӗнчен пуҫласа ҫав союза эпӗ ертсе пыратӑп. Унччен малтан пирӗн хисеплӗ Николай Михайлович Сорокинччӗ. Шел пулин те, вӑл пиртен уйрӑлса кайрӗ. Ҫавӑнпа пирӗн ку ӗҫе малаллах тӑсмалла. Тутарстанра пултаруллӑ ҫыравҫӑсем, поэтсем ҫав тери нумай. Пурте пӗлетӗр ӗнтӗ, ман кӗнеке кӑларас ӗҫ вӑл ҫӑмӑл мар. Ҫак журналта тухни вӗсемшӗн питӗ лайӑх. Вӗсене вулаҫҫӗ. Ҫыракан ҫыннӑн вулаттармалла вӗт-ха ӗнтӗ поэтсен хайлавӗсене. Ҫавӑнпа питӗ лайӑх вӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ те пулӑшу та пулӗ. Паллах, ӗнтӗ Сувар хаҫатра та хаҫат-хаҫат вӑл. Литература кӑларӑмӗ кӑштах урӑх. Хӑйне кура пӗчӗк кӗнеке теме те пулать ӑна. Кӑна пирӗн журнал ушкӑнӗ Сувар хаҫатра ӗҫлекенсем. Вот манӑн Сувар хаҫатра ӗҫлекен коллектива ҫав тери пысӑк тав тӑвас килет пурне те. Ҫакӑнта журнала пуҫтарма, калӑплама, верстка тума, тӗрӗслесе кӑларма пулӑшакансене пурне те пысӑк тав. Ҫав тери пирӗн коллектив пӗчӗк пулсан та питӗ маттур та вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вот. Хаҫата та кӑларса илтерет, журнала туса илтертӗмӗр. Вырӑсла Что за издание у вас в руках? Какие темы? Ырӑ пултӑр, хаклӑ хӑнасем. Сире наци библиотекинче хапӑл тӑватпӑр. Уйрӑмах эпир аякран килсе ҫитнӗ юлташсене курма ҫав тери хавас. Кӑҫал Тутарстанра тӑван чӗлхесен тата халӑхсен пӗрлӗхӗн ҫулталӑкӗ пырать. Ҫакна шута илсе ӗнтӗ Тутар Республикинчи чӑваш наципе культура автономийӗн пайташӗсем чӑваш халӑх йӑли-йӗркисене халалласа чӑвашла-вырӑсла Эткер календарь хатӗрлесе кӑларчӗҫ. Ӑна Тутар Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Александр Иванович Алексеевӑн Сантӑр Пикл ӳкерчӗкӗсемпе илемлетнӗ. Кӑҫал эпир халь ҫак ӗнтӗ ҫак залра ҫак ҫӗнӗ календарьпе паллашма пухӑнтӑмӑр. Сирӗн умӑрта пирӗн хӑнасем паллаштарам-ха. Чӑваш Тутар Республикинчи Чӑваш наципе культура автономийӗн Канашӗн председателӗн ҫумӗ Константин Анатольевич Малышев. Тата Тутар Республикинчи Пӑва районӗнчи Чӑваш наципе культура центрӗн пайташӗ Александр Иванович Алексеев. Вӗсемпе пӗрлех паянхи вӑхӑта хӑнана килнӗ Ирина Федоровна Трифонова, Сувар хаҫатӑн тӗп редакторӗ, ӑна та Ку календарьсем календарь пирки калаҫма пуҫличчен Константин Анатольевич сире тӳрех парне. Пирӗн наци библиотекинче ҫулсерен ҫулталӑк кӗнеки кӑларса тӑрать. Акӑ унӑн ҫӗнӗ кӑларӑмӗ 2021 ҫул валли сире усӑ курма парнелет. Мӗнле ҫуралчӗ-ха сирӗн шухӑш ҫак календаре кӑларма? Каласа калаҫтарӑр. Тавтапуҫ. Итлекен-и? Туман сасӑсем ҫавӑн пекрех. Календарь ӗнтӗ эпир Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑ умӗн кӑларас терӗмӗр ӗнтӗ, вӑл паллӑ япала. Мӗншӗн маларах унтан кӑлартӑмӑр та ытла лайӑх пулса кайнипе мӗншӗн маларах кӑларман эпир кун пеккине тесе шухӑша пусрӑмӑр. Чӑнах та, ак ҫак чӑваш халӑхӗн хӑйӗн уйӑх ячӗсем, эрне ячӗсем, кун ячӗсем хӑйӗн пулни вӑл пирӗн халӑх питӗ авалхи халӑх пулнине пӗлтерет. Пирӗн халӑх цивилизаци йӗркелеме пултаракан халӑх пулнӑ. Ҫавӑнпа унӑн хӑйӗн календарӗ те пулнӑ. И тытӑнтӑмӑр тӗпчеме пирӗн ҫак ҫулталӑк кӗнекинче питӗ пӗлтерӗшлӗ, питӗ мӗнле каламалла, йӗр халӑх пурнӑҫӗнче йӗр хӑварнӑ самантсем нумай. Ҫакна эпир календаре кӗртес терӗмӗр. Мӗнле? Халӑхӑн вӑл календарь халӑхӑн йӑлисемпе уйрӑлми ҫыхӑннӑ япала, кӗнеке. Ӑна ӗлӗк мӗнле ҫырса пынине эпир калама хӗнтерех, ҫапах та паянхи куна та пирӗн ҫитнӗ уйӑх ячӗсем, эрне ячӗсем, кун ячӗсем. Ҫавна та эпир чӑваш йӑлисемпе ҫыхӑнтарса ҫакӑн пек календарь кӑларас терӗмӗр. Кӑлартӑмӑр та ӑна пире кӑларма пулӑшрӗҫ Тутарстанран тухнӑ йӗркеллӗ ҫынсем те пӗрӗнтӗмӗр, сумлӑ чӑвашсем, Чӗмпӗрте пурӑнакан юлташсем пулӑшрӗҫ. Вӗсенчен пӗри Чӗмпӗрти чӑваш кил-ҫурчӗн хуҫисем ӗнтӗ, Артем Федоров, унтан Ульяновск облаҫӗнчи Чӑваш наципе культура автономийӗн председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ Владимир Бабайкин, Александр Иванович, эпӗ пӗрле пуҫтарӑнса Ҫак календаре кун ҫути кӑтартма шутларӑмӑр та, кӑлартӑмӑр та. Ҫӗнӗ ҫул умӗн пирӗн ӑна шӑпах Шупашкарта презентацилес килчӗ. Шупашкарти хамӑр тус-тӑвансемпе, юлташсемпе вӑл тухнӑшӑн пӗрле савӑнас килчӗ. Чӑнах та, хӑйне кура произведени темелле-тӗр ӗнтӗ ӑна. Александр Ивановичӑн ӳкерчӗкӗсем ҫак календаре тата та хытӑрах пуянлатрӗҫ. Эсир эпир ҫыратпӑр, раштавӑн ҫавӑн миҫемӗшӗ, пуш уйӑхӗн ҫавӑн ҫирӗммӗшӗ, саккӑрмӗшӗ, тӑххӑрмӗшӗ ҫыратпӑр та шутламастпӑр, мӗншӗн ун пек ят пани. Тытӑнтӑмӑр тӗпчеме, тӗлӗнсе каймалла. Пирӗн чӑвашсен Пилӗк кунлӑх эрнисем пулнӑ ӗлӗк. Унччен те малтан тӑватӑ кунлӑх та пулнӑ-ха вӗсем. Мӗншӗн тесессӗн кӗҫнерникун вӑл кӗҫӗн эрнекуна пӗлтерет. А эрнекунпа эрне вӗҫленет вӗт-ха. Вот шухӑшласа кайнӑ. Мӗншӗн уйӑх тенӗ? Мӗншӗн тесессӗн чӑвашсем ӗлӗк уйӑх календарӗпе пурӑннӑ. Уйӑх ҫаврӑнса тулать, уйӑх вӗҫленет. Тӗлӗнсе каймалла. Эп хам та тӗрӗссипе каласан ҫак календарьпе ӗҫлеме тытӑниччен пӗлменччӗ чӑвашсен икӗ кӑрлач пулнине. Чӑвашсен икӗ кӑрлач пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн уйӑхсем улшӑнаҫҫӗ 29 кунтан, а 29 куна 12 хутласассӑн вӑл 355 кун кӑна пулать. Ҫавӑнпа та высокосный года мӗнле калаҫҫӗ-ха чӑвашла? Высокосный ҫулталӑк Пулсассӑн чӑвашсен хушӑннӑ календарьне тепӗр кӑрлач, ӑна кӗҫӗн кӑрлач тенӗ иккен. Вара Юлианский, Григорианский календарьсем пирӗн кун йӗркисене улшӑнусем кӗртнӗ, ҫапах та уйӑхсен ячӗсем юлнӑ. Халь ӗнтӗ ӑна сире валеҫсе памалла вӗренме пурте пӑхчӑр илемлӗ. Пулӑшатӑр пире Ольга или Кайра Пурте пурччӑр ӗнтӗ, а то ун ҫинчен калаҫмалла, может ыйтусем паракансем пулӗҫ. Командоры салатӑр-ха, ҫитмесен сейчас. Унтан тӗпче-тӗпче шӑматкун патне ҫитрӗмӗр. Мӗншӗн шӑматкун? Шӑматкун иккен еврейсен шабат мӗнӗпе уявӗпе пӗр пӗр тӗл килет вӑл. Еврейсем шабатра ӗҫлемен, вӗсем канмалли кун шутланӑ. Шӑматкун шабат каллех эпир пирӗн историри халӑхӑн йӗрӗсе кӑтартать вӑл. Унтан вырсарникун каллех вырӑс эрне кунӗ, вырӑс эрни вӗҫленнӗ кун. Мӗн чухлӗ пирӗн календаре хушӑннӑ тӗрлӗ халӑхсен йӑлисем. Мусульман йӑли эрне кун, мусульмансем эрне кун ӗҫлемеҫҫӗ. Вот. Купить можно календарь? Скажите, купить да можно его? Вот питӗ тӗлӗнсе каймалла, эп калап, мӗншӗн эпир журналистсем хӑш чухне кахалланса ӗнтӗ вӑл, тен, шухӑшламаннипе-тӗр, декабрӗн, январӗн, ытти, ытти тесе ҫыратпӑр. Эп шутлап, пирӗн ниепле те манма юрамасть хамӑр уйӑхсен хамӑр ячӗсене. Вӑл паянхи кун улшӑнса кӗнӗ вӗсем пирӗн календаре. Эпир Григорианский календарьпе пурӑнатпӑр. Ҫапах та эрне ячӗсем пур, уйӑх ячӗсем пур. Вӗсене пирӗн сыхласа хӑвармалла. А сыхласа хӑварма пире ҫакӑн пек илемлӗ, эп шутлап, произведенисем пулӑшаҫҫӗ тесен. Ну, кун пек леш хам ҫине нумай илсе ларса юрамастӑр ӗнтӗ, ӑна сӑмах памалла. Ҫак ӳкерчӗксен авторне мӗн, мӗнле шухӑш кӗртесшӗн пулнӑ вӑл унта? Мӗнле шухӑшсемпе ӳкернӗ вӑл вӗсене? Тархасшӑн Александр Иванович сире пӗр-ик сӑмах калама. Ку ӳкерчӗксе Эпӗ иртнӗ ӗмӗрти тӑваттӑмӗш ҫулсенчех тунӑ. Унта ку календарьпе икӗ ҫав вӑхӑтра тунӑ икӗ ӗҫ хуплашкинчи мӑшӑрлӑх юлашки страницинче хайлав. Ытти ҫак 12 сери еткер ятлӑ. Ун чухнех календарь кӑларас шухӑшсем пулнӑччӗ ман. Унта мӗн ӳкерсе кӑтартнӑ? Эп хамӑн Ҫамрӑк чухне мӗн курнисене ӳкернӗ, мӗн мана вот ӗнтӗ ҫак календарь уҫсан ҫамрӑксем малтанах тытаҫҫӗ, а мӗн малтан мӗн хӑрушӑ теҫҫӗ. Вот шартлама сивӗре ӗлӗк январь уйӑхӗнче вырӑсла каласан выльӑхсем пӑрласан Путексем, пӑрусем сивӗ чухне пӳрте кӗртетчӗҫ. Вара эпир ҫӑм кӑскисемпе йӗпе вырӑнсем пусаттӑмӑр те пире атанни-катаннисем вӑрҫатчӗҫ. Вот ҫавӑн пек асра тунӑ япаласем ӳкернӗ. Ну, ман сӑмахпа калас килмест ӗнтӗ, ӳкерсем кашни хӑйӗн пирки хӑйсем каласа параҫҫӗ. Вот вара ҫак кӑҫал Константин Малышев ушкӑн туса хучӗ йӗркелесенчен. Вот ҫавӑнта эпир паллашса ҫак ӗҫе курсан мана мӗн савӑнтарать, ман ачасен ҫулӗнче ҫынсене ҫак университетсене сӗнтерсе ячӗҫ. Вара эпир майран пуҫласа ҫак календарь пирки календарьпе ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Новоландр ӗнтӗ, соавтор кунта Константин Малышев тата питӗ вӑйлӑ пулӑшрӗҫ Чӗмпӗрте пурӑнакан каларӗ Владимир Бабайкин. Укҫа-тенкӗ пирки те веҫ пулӑшрӗ Артем Федоров. Вӑл тоже хӗрӗх ҫамрӑк, питӗ спортпа заниматься тӑвать вӑл. Вот питӗ тӗрӗс, питӗ правильный ача вӑл тӗлӗнмелле. Вот ҫав веҫ укҫа-тенкӗ пирки пирӗн проблемӑсем пулмарӗҫ. Ну, календарь, конечно, стиль ретро ку. Хальхи ҫамрӑксем килӗшсе каймастӑр вӑл. Халь ку календаре креативный ӗнтӗ тата мӗнле сӑмахсем хак параймастӑн. Мана сире пуҫтарӑннисене пурне тав сӑмахне калас килет. Кам мана пулӑшнӑ, тавтапуҫ. Пирӗн картара кӑларас ӗҫсем тӑвас ӗҫсем нумайра ывӑннӑ тӑрӑх мана кунта патӑлтармаҫҫӗ ҫамрӑксем. Вот тепре тӗл пулсан ытти ӗҫсемпе паллаштарас ӗмӗтсемпе пурӑнап. Тата Ҫӗнӗ ҫул умӗн Ҫӗнӗ ҫул праҫникӗ вӑл парне памалли уяв. Эпир Константинпа шухӑшларӑмӑр та ҫывӑх ҫынсене Ҫӗнӗ ҫул умӗн парнелес терӗмӗр ҫак календаре. Вот пирӗн сиксе тухнӑ вӑл ҫакӑ вот такой форме вӑл. Вот эпир ҫак парнесем сире юрӑхлӑ пулсан питӗ савӑнатпӑр. Тата тус ман тата хушса калас килет, Тутарстанри Чӑваш наципе культура автономийӗн ҫулталӑк шӑршипе нумай ӗҫсем тӑвать ӗнтӗ вӑл. Вӗсенчен пӗри ӗнтӗ ҫак проекта та кӗртсе шута илмелле-тӗр тесе шутлатӑп. Йӑласене манма юрамасть. Вӑл Йӑласене манмасассӑн халӑх пурӑнать, малалла та пурӑнать. Йӑласемпе пӗрле чӗлхе те упранса юлать. Пирӗн ҫав йӑласемпе чӗлхене упрас тӗллев тӗп тӗллев шутланать пирӗн автономи. Ҫавӑнпа та эпир малашне те ҫак ӗҫе малалла тӑсӑпӑр, тивӗҫлӗ шайра тӑсӑпӑр тесе шутлас килет. Ну, пирӗнпе пӗрле паян Ирина Федоровна Трифонова, Сувар хаҫатӑн тӗп редакторӗ тата Тутарстанри чӑваш ҫыравҫисен союзӗн председателӗ вӑл. Ирина Федоровна, сире те ҫак календарь пирки пӗр-ик сӑмах калаттарсан вырӑнлӑ пулӗ тесе шутлатпӑр. Чи малтан ман пирӗн хамӑрӑн чӑваш халӑхӗ хушшинче Александр Иванович пек пултаруллӑ ҫынсем пулнишӗн тав тӑвас килет. Пирӗн культурӑна тытса пыракансем, ачасене ҫав пек хамӑрӑн каласа паракансем. Ку календаре Суварӑн пит пысӑк тӳпи пулмасан та ҫапах та эпир унта хутшӑнтӑмӑр. Ҫавӑнпа вӑл пире савӑнтарать. Эпир ку календаре хамӑрӑн Татмедиара та уже хамӑрӑн руководствӑна паллаштартӑмӑр. Питӗ килӗшрӗ вӗсем, пире тутарсем кун пекки ҫук-ха Ҫав тери пысӑк хак парса вӗсем пӑхса ларчӗҫ. Мӗн тес килет тата? Чӑнах та, тӑван чӗлхесен тата халӑхсен пӗрлӗхӗн ҫулталӑкӗнче ҫав тери пысӑк ӗҫсем пирӗн пулса иртрӗҫ республикӑра. Вӑл пирӗншӗн чӑнах та ҫав тери пӗлтерӗшлӗ кӗтнӗ ҫулталӑк пулчӗ. Эпир ӗнтӗ ытти ҫул та пирӗншӗн ҫавӑн пек ҫулталӑк кашни ҫул пирӗншӗн тӑван чӗлхесен ҫулталӑкӗ. Эпир уншӑн ӗҫлетпӗр, уншӑн тӑрӑшатпӑр. Но кӑҫал мӗнле калас, Тутарстанра та чӑваш халӑхӗ патне пирӗн пата кӑштах шухӑш-кӑмӑл улшӑнчӗ. Чӑнах та нумай ӗҫлешӗн ыйтаҫҫӗ. Пирӗн хамӑрӑн республика президенчӗ те Рустам Нургалиевич мӗнле каламалла, пусса калать, чӑваш шкулӗсенче ачасем чӑвашла вӗренмелле тесе ҫирӗп ыйтать вӑл. Кӑҫал пирӗн чӑваш шкулӗсем валли ҫӗнӗ кӗнекесем туянса пачӗҫ кунтан Чӑваш Республикинчен. Мӗншӗн тесен пирӗн ачасем шкула халь вырӑсланса киле пуҫларӗҫ ача сачӗсенчен. Ҫавӑнпа методика пособийӗсем ҫав тери кирлӗ. Малашне тен ку календаре пӗр кашни шкула, кашни ача садне ҫитерме тӑрӑшатпӑр ҫапла, Александр Иванович? Даже нумаях мар, конечно, Пилӗксӗр штукӑна даже. Пирӗн та сакӑр тӑхӑр шкул. Тата кӑҫал эпир литература кӑларӑмне те кӑлартӑмӑр, шурӑмпуҫ кӑларӑм. Ӑна пирӗн каллех Тутарстанри пичетпе массӑллӑ коммуникацисен Татмедиа агентстви пулӑшнипе кӑлартӑмӑр. Вӗсен укҫа-тенкӗ пачӗҫ кӑларма. Пирӗн кӑларма кунта предложение тавтологисем каҫару ыйтап. Хатӗрленсе ҫав пек доклад тума хатӗрленмен. Хуплашкинче кунта вот ҫак Александр Ивановичӑн картинине кӑтартса ятӑмӑр. Ҫав тери илемлӗ. Хамӑрӑн пӑхатӑн та мӗн тери пирӗн лӑпкӑ ҫав вӑхӑтрах мӗнле шалти шӑнӑрлӑ халӑх, то есть стержень, да, вот ун мӗнӗсенче пырать. Унта пафос ҫук, унта пур вот чӑваш халӑх вӑл ҫӗр ҫинче пурӑнакан халӑх, ҫӗрпе ӗҫлекен халӑх, ӗҫчен, пултаруллӑ тата ӑс-хакӑлӗ енчен, тӗнче курӑмӗ енчен ҫав тери пуян халӑх, сӑнарлӑ халӑх. Ман шутпа вӑл чухӑн халӑх искусство та аталантараймасть. Ҫапла вӗт пирӗн музыка искусстви, ӳнер искусстви те ҫав тери вӑйлӑ, литература та пирӗн вӑйлӑ. Хӑш чухне пӗр хамӑр кӑна ӑна тӗрӗс енчен кӑтарта пӗлейместпӗр, ҫавӑ ҫитменлӗх ҫапла вӗт. Вот ҫавӑнпа художниксем, писательсем, вӗсем питӗ пысӑк ӗҫ туса пыраҫҫӗ. Тепӗр хут тав сӑмахӗсем калас килет. Кунта пирӗн журнала илес пулсан, кунта. Анатолий Ефимов Хмытӑн сирӗн калавӑрта пур. Ҫапла вӗт ӗнтӗ ҫав тери куҫҫульпе вуларӑмӑр вӑл калава. Эсир та пирӗн ятарласа шурӑм пуҫпа ҫырса панӑ. Ҫапла урӑх ниҫта та пичетленмен. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ хайлав эсир ӑна вулама пултаратӑр ҫакӑнта. Ҫавӑнпа пысӑк тав сире. Но для пурне те паянхи пурнӑҫра ӗҫре ӑнӑҫу сунас килет. Ырлӑх-сывлӑх, телей ҫитсе пыракан Ҫӗнӗ ҫулпа та, Ҫӗнӗ ҫулччен пӗр-пӗрне тепре курайӑпӑр-и, ҫук-и. Вот. Кунта пурне те курма хавас. Халь ӗнтӗ кунта вот Шупашкарта Асам кинофестиваль те пырать ҫапла вӗт. Эпӗ тав тӑватӑп ҫавӑнта жюри пайташне кӗртнӗшӗн хама. Хӑвна тав. Хӑҫан ларсах кураттӑмччӗ-ха чӑваш киновӗсене. Вот ун пек кинофестивальсем пулмаллах. Вӑл пирӗн киноискусствӑна малашне аталантарма ҫав тери кирлӗ. Малашне кӑна онлайн кӑна мар, офлайн майӗпе вот халӑха пуҫтарса ирттерсен лайӑхчӗ. И Тутарстан енчен ыйтатпӑр ӗнтӗ, тепӗр ҫитес ҫулта пирӗн Тутарстанра кино кунӗсене ирттерес килет. Чӑваш кино кунӗсене. Чӑваш кино кунӗсене, да, эпир ҫавна кӗтетпӗр. Плана кӗртрӗмӗр. Юрать. Да. Сире пурсӑра та пысӑк тав, пире паян ҫакӑн пек ыр кӑмӑлпа кӗтсе илнӗшӗн хӑвӑра та Хусанта кӗтетпӗр яланах. Вот. Хӑнасене хавас. Вот, ҫавӑнпа спасибо. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ӗҫтешсем. Хыпар хаҫатӑн тӗп редакторӗ Татьяна Васильевна Гаврилец. Нумай каласа хӑварас килет, паллах. Пирӗн Тутарстан Республикинчи юлташсем халӑха ҫук пысӑк ӗҫ пурнӑҫланӑ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн вӗсем пӗр ҫыхха пуҫтарӑнса журналистсем, автономи ӗҫтешӗсем, художниксем, ӳнерҫӗсем пӗр ҫыхха пуҫтарӑнса ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ пурнӑҫлама пултарнӑ. Ҫакӑн пек пӗр тӗвве пухӑнса ӗҫлесе пырсассӑн пирӗн ӗҫ малалла пыма пултарать чӑвашсем. Чӑннипех те. Эпӗ календаре пӑхса тухнӑ май ҫакна ҫирӗплетме те ҫирӗплетсе калама пултаратӑп. Чӑннипех те эпир чӑвашсем пӗрре тӗвве пуҫтарӑнса калама ҫук пысӑк ӗҫсем тума пултаратпӑр. Паянхи хӑнасем килсен те ҫакна ҫирӗплетеҫҫӗ, календарь кӑларма пултарӗҫ вӗсем. Ҫав вӑхӑтра Тутарстан Республикинче чӑвашла республика хаҫачӗ тухса пырать. Унсӑр пуҫне вӗсем концертсем те йӗркелеҫҫӗ, тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑнтах вӗсем пирӗн пирки, чӑвашсем пирки, Чӑваш Республикинче вырнаҫнӑ чӑвашсем пирки те манса каймаҫҫӗ, яланах кунта килсе ҫӳреҫҫӗ. Апла пулсассӑн, апла пулсассӑн пирӗн малашнехи ӗҫсем чӑвашсен питӗ нумай. Тепӗр хут тавтологишӗн каҫару ыйтатӑп. Эпир пӗр тӗвве пуҫтарӑнсассӑн нумай ӗҫ тума пурнӑҫлама пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та ӑнӑҫу килсех ҫӳрӗр, эпир яланах хавас пулмашкӑн. Чӑвашӑн ӳнертӗнче ҫав тери пуян пулнине ҫирӗплетет вӑл ҫак япала. Вот ҫавӑн пек тӗл пулсан пулни те вӑл пире чӑвашсен ҫав тери кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир тем тесессӗн те Шупашкар чӑвашсем, тутар чӑвашсем пӗр-пӗринчен вӗренетпӗр чӑваш ӗҫне ҫавӑн пек тӗплӗ, ҫирӗп туса пыма. Эсир пире ҫав тери хитре, тӗлӗнмелле календарь парнелерӗр. Эпир, паллах, пӑхса кӑна тухрӑмӑр. Анчах та эпир ӑна уйӑхсерен-уйӑхсерен уҫса-уҫса пынӑҫемӗн, эпир уйӑхсерен-уйӑхсерен ҫулталӑк тӑршшӗ асӑнса пурӑнӑпӑр сирӗн ҫинчен. Эсир чӑваш халӑхне ҫын пек тӗлӗнмелле хитре календарь парнеленӗшӗн тав туса. Ӗнтӗ мӗне каламалла, ҫӑкӑр-тӑвар хире-хирӗҫ Ҫавӑнпа та ман та сире валли пӗчӗк парне пур. Ман ҫак кӗнекене, хамӑн кӗнекене пулман, чӑн сӑвакан суйҫук ятлӑ, парнелесе ярас килет сире. Пӗлместӗп ӗнтӗ, пӗр кӗнеке кӑна парнелерӗм. Эп те ҫӗр кӗнеке таран кӑна кӑларнӑ. Апла пулин те сирӗн пата ҫиттӗр ҫак кӗнеке. Кам пулас тет, пӗр-пӗринчен илен те курма пултаратӑр. Тавтапуҫ сире. Эсир те пулӑр, эпир те пулатпӑр. Эпир те, эсир те пире юратӑр, эпир те сире юрататпӑр. Ҫавна калас килет чӗререн. Сӑмах парӑр. Эсир хаҫат та каршӑ. Санда пек сӑмах парӑр. Ку ҫын Николай пирӗн мӗн пирӗн ялсем вӑл Николай Закович. Ага, Пуля деде, Пуля деде ман вӑл. Вот ҫак ҫын пулмаса эп ӳнерсе пулмастӑмччӗ. Вӑл ман пӗрремӗш вӗрентекен. Вӑл ак ҫак календарьте унӑн пайӗ. Никӗсне вӑл хурса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа ҫырнӑмӑрта пуҫтарса парасшӑн. Эпӗ пӗчӗк ыйтуран ҫырнашӑн. Ҫакӑнта кашни уйӑхӑн календарьнӑй тепӗр ене хыҫне ҫак уйӑх мӗне пӗлтерни, истори мӗне тунӑ ҫырса хӑварма шутламан-и? Эпир ӑна шутларӑмӑр. Шутларӑмӑр та, а тепӗр ҫул мӗн каларӑпӑр терӗмӗр. Тепӗр ҫул валли каларӑп терӗмӗр. Ӑна эпир малалла тӑсатпӑр проекта. Эпӗ питӗ савӑнатӑп. Вот мӗнлесем кӑнтӑринчи мухтанса каласа тури чӑвашсене эпӗ кӳрентересшӗн мар. Мӗн тери, мӗн тери хӑватлӑ вӗсем Тутарстан енчи чӑвашсем. Ҫавӑн пек хӑйсене кӑтартас тесе тӗлӗнмелле календарь кӑлараҫҫӗ. Куна мухтанмалла, калмалла. Тата эпӗ савӑнатӑп. Пирӗн ялахи Саша ҫак ӗҫ ҫиткен хӳсӗртерех инженерӗм, Кӗске малӑшлӑх хӳсӗртерекен, вӑл хӳсӗртерек, вӑл каланӑ тӑрӑх икӗ тӑваттӑмӗш ҫулта унӑн ӗмӗчӗ пулнӑ, адвокат чи пуҫламӑшӗ Саша пулнӑ. Ҫавӑнпа Тутарстан ытти юлашки мар, кунта пурӑнса та пулин историн ӗнтӗ питӗ мӑнаҫлӑ Тутарстанри чӑвашсен ҫемье ҫырнӑ кӗнеке кӑлартӑмӑр кунта. Кунта манӑн гач пур, эмблема манӑн кунта. Кунта ҫавӑнпа та кӗҫнеки малӑшӑвайпа чункӑмӑртан чакнипе пынӑ. Пурӑм пуртӑ патӗнче те командӑсем килӗшнӗ ҫынна. Александр Иванович, чӑнах та сирӗн нумай ӗҫӗсене эп курнӑ та, юлашки страницӑри питӗ интереслӗ ӗҫ. Ку ӗҫсем пурте вӗсем пулман пулсассӑн календарь пулма та пулман та пулатчӗ пуль. Мӗншӗн тесен ӗҫсем пур. Кирек мӗнле ӗҫе тытӑнсан та, чӑнах та, енчен те унӑн унта мӗнпе, мӗнрен ӑна калӑпламалли япаласем пур пулсассӑн, чӑнах та, вӑл ҫав тери чаплӑ япала. Енчен те, калӑпӑр, музее тӑвас енӗпе нумай ӗҫленӗ, анчах та пурте музей тӑвасшӑн, анчах та пӗр экспонат та ҫук-ха. Ҫав, ҫав пек вырӑнта вара музей нихҫан та пуян пулаймасть, ӑна паянхи кун пухаймастӑн. Александр Ивановичӑн миҫе ҫул хушши ӳкернӗ япаласем, вӗсем халь ӗнтӗ тепӗр хут кун ҫути курчӗҫ, выставка пӳлӗмӗнче мар, календарьте. Ҫавӑнпа та ҫав тери ҫавӑнчен художника ҫав тери мӗнле сӑвап темелле ӗнтӗ кирлӗ япала. Ку календарь пире те шухӑша ячӗ-ха, эпир те мӗнле пулин шутласа кӑларатпӑр пуль тесе шутлатпӑр-ха. Тавах сана, Александр Иванович, пурне те тав. Эп пурне те палласа каймастӑм, вӑта мӗнле калас, эсир пире кӑштах мӗнле калас, мӗн тӑвӑр, тӗксе илтӗр, ҫавӑнпа та молодцы. Шухӑшӗ ҫав тери ырӑ, шухӑш ҫав тери кун пек календарь пухнипе хапӑл тусах йышӑнтӑмӑр, савӑнса. Тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ Тутарстанри чӑвашсем Ҫӗнӗ ҫула кӗме. Ҫавӑн пекех тата ҫитес ҫул пирӗн паллӑ ентешсен ҫулталӑкӗ пулнӑ май вӗсем чыс та хисеп тӑваҫҫӗ хӑйсен ентешне. Пултаруллӑ Александр Ивановичӑн хӑйсен ентешне. Ку календарь мӗн чухлӗ кил, кашни ӳкерчӗке эсир ӳкерсе подписи туса парне илсе перейместӗр, анчах та кун пек календарьпе, сирӗн календарь урлӑ сирӗн ӗҫпе нумай-нумай ҫынсем паллашма пултараҫҫӗ. Тӗслӗхе чӑнах та ыттисене те тӗслӗхлӗ япала вӑл. Эпир кунта унӑн пӗр енлӗ пултарулӑхне ҫеҫ курма пултаратпӑр. Вӑл живопиҫра мӗнле ӗҫленине. Эпир Шупашкар районӗнче ытларах ӑна йывӑҫран чукласа ӑсталакан скульптурӑсемпе нумай ӗҫлеттернӗ. Эпир унпа Чӑваш наци конгресӗн съездӗнче 20 ҫул каялла паллашса 2001 ҫултан тытӑнса паянхи кунччен туслӑ ӗҫлесе пыратпӑр. Нумай скульптура Шупашкар районӗн ҫӗрӗ ҫине лартрӑмӑр. Вӑл хуть те мӗнле ӗҫе те тарӑн шухӑшлӑ идейӑсене тупса ҫавӑн пек вӑл ӑнланмалла веҫ вӗсене шкул ачисемпе ӗҫленӗ май вӑл чертежсем туса кашни эрешӗ-мӗне пӗлтернине тӗпчесе кӑтартса ҫавӑн пек скульптурӑсем апат культурине халалланӑ скульптура лартрӑмӑр эпир. Унтан Бичуринӑн тӑван ялне килӗшӳлте Бичурина халалласа тепӗр скульптура лартрӑмӑр. Бичурин музейӗнче скульптура тата пирӗн икӗ скульптура унта чӑваш скамья вечности тата чӑваш тӗнчи тытӑнса кайнине ӗнентерсе паракан скульптура. Ҫавӑнпа та сирӗн пултарулӑхӑра тата та ӑнӑҫусем сунас килет. Малалла та сирӗн ҫавӑн пек сывлӑх пултӑр. Шухӑшланӑ ӗмӗтӗрсене пурнӑҫласа пыма ҫакӑн пек сирӗн ҫумри талантлӑ ҫынсем те, укҫаллӑ ҫынсем те сирӗн шухӑша малалла пурнӑҫласа пурнӑҫлама пулӑшсах пыччӑр. Сире яланах ангел-хранитель сирӗн ҫумра пултӑр. Сире сывлӑх сунатӑп. Ҫакӑнти календарь пурри савӑнтарать. Кашни чӑваш календарь ҫине пӑхсассӑн ялан аса илӗ чӑвашсен юрри те пулнӑ, вӑт ташши те пур. Вӑйӑ ҫавра вӑйӑ карти, карталлӑ вӑйӑ, вӑйӑ карта ташши вӑл пӗр япала. А уйрӑм ташӑ юрӑсӑр, ташӑсӑр чӑваш нумай. Вӑл халӗ сразу куратӑп, ҫамрӑксем пуҫланӑ Микула кун Петровчен. Микулана кӗтсе илнӗ, Петрова ӑсатса янӑ, ун хыҫҫӑн вӑйӑ юрӑ картине тума пӑрахнӑ. Тӗп чӑвашсен йӑла-йӗркипе. Тавтапуҫ, ӗненсе тӑратӑп, пӗтӗм чӑваш календара уҫса вуласан ҫӗртме уйӑхӗнче вӑйӑ карти уявӗ пуррине. Экспедицинче те ӑна эп курма тӳр килчӗ. Мӗншӗн тесен халиччен кун пек палӑртман. Писательсем хӑйсем ҫыраҫҫӗ. Уявра ҫапла ташланӑ капла вӗсен ҫырнипе ташӑ лартас ҫук. Аман тӳр килчӗ. Кама тӑрӑхӗнчи чӑвашсен ташшине куҫпа курса, ӑна ҫырса хурса, ну, это пулас кӗнекере пулать-ха. Савӑнтарать тавтапуҫ сире. Чӑваш пулнӑ пур пулать. Унта чӑвашсене хамӑр тӑвансене салам. Чипер. Ман та ҫав сӑмахсем. Тавтапуҫ сире. Пысӑк ӗҫ тунӑ. Пирӗн те каймалла, эпир тӗлпулу пур. Тавтапуҫ. Пушкӑрт тӗнчи чӑвашсене пӗр экземпляр парса пулать. Май пулсан. Пирӗн машинӑра илсе килмелле, кама ҫитми сейчас. Эсӗ Пушкӑрт тӗнчи чӑвашла Ярухавети. Календарь. Вячеслав Михайлович, это краевед, тавра пӗлӳҫӗ. Билесен, независимый краевед представляется. Тавтапуҫ сире. Ирӗклӗ. Ирӗклӗ. Чӑвашӑн сӑмах пур. Ирӗклӗ. Ирӗклӗ. А тавра пӗлӳҫӗ. Тавра пӗлӳҫӗ. Ирӗклӗ тавра пӗлӳҫӗ. Тата никама пӑхӑнман. Вӑл, вӑл тӗрӗс. А, философ Ницше мӗн каланӑ-ха? Никогда не выживет тот народ, который воспринимает свою историю глазами соседа. Тӗрӗс. Питӗ тӗрӗс. Тавтапуҫ сире, пысӑк ӗҫ тунӑ. Унта пар тет. Еще хушмалли Ерохинпа Вячеслав Ерохин, вӑл Пушкӑртстанри краевед, паллӑ активист, эпӗ тепӗр Акташа, журналист, тоже Тутарстанран, Чистай районӗнчи. Пӗр хут астӑватӑп, Сантӑр Пикӑлпа эпир пӗрле кайса килтӗмӗр, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулта Пӳлер, Пӳлер патнелле, пӗрле машинӑпа, унӑн машинӑпа. Вот, манӑн асра халь те юлнӑ. 30 ҫул уже, 31 ҫул иртсе кайрӗ. Ну, шел пулин те, пире сейчас тепӗр мероприятие, Институт гуманитарных наук, кунта кӗнеке презентация с чередой Яндуш истории. Значит, ну, каҫарӑр, вот пире каймалла, ну, сире саламлатӑп ҫакӑн пек чаплӑ ӗҫ тунӑшӑн. Ну, питӗ, вот пӑхрӑм та ӳкерчӗксене, картинӑсене питӗ паллӑ, чаплӑ, мӗнле калас, ну, профессионаллӑ тунӑ. Ну, саламлатӑп, ырлӑх, сывлӑх сунатӑп. Чипер. Календарь пачӗ-си сире? Календарь пачӗ-си? Ҫук-ка. Ну, Пире кӑмӑллӑ сӑмах. Калаҫ, калаҫ. Ку ҫав тери кӑмӑллӑ. Хусан пирки чӑваш хастарӗсене курма вӗсем Елена Федоровна та Константин Анатольевича вӑл тӗрӗслеве Николай курма мана уйрӑмах кӑмӑллӑ. Вӗсем халь Александр Иванович Алексеев тивӗҫне тӗрӗслесе е кунашкална пулнине чӑн пулнине манса янӑ. Пикл, пикл. Саша Пикл вӑл пирӗн ҫамрӑклӑх вӑл. Дому ҫулсем ҫине самый кӗрлесе тӑнӑ вӑхӑтра наци юрӑ пуҫланнӑ, пуҫланман ӗнтӗ. Пикл, Гера Фомиряков, Юхтарӗ, эпир унта Борис Чепиков, е унта тата ыттисем ҫав тери хутшӑнса пурӑнатчӗ. Эп ҫавна паянхи кун питӗ шухӑшласа илейместӗп. Ҫамрӑксем ҫавнашкал хутшӑнманни, композиторсем, унта эстрада юрӑҫсем, художниксем, ҫыравҫӑсем, журналистсем вот чӑнласах та кӗрлесе тӑнӑ. И ҫавӑнпа вот ҫакӑн пек япаласем пӗр-пӗрне пек пуянлатнӑ пулин те, темле шухӑшсем ҫуратнӑ. Эп художниксене ҫав тери юратнӑччӗ. Хамӑра ҫырав пеккисене мӗне Господь илӗккелетчӗ. Вӗсем чӑнласа та мӗне Господь чӑнласа ӗҫлетчӗҫ, чӑнласа вот такама пӑхса, такама евӗрлесе мар, хӑйсем тӗнче шуласа параҫҫӗ. Чӑнласа та вот нервне ил калӑпӑр, юхтарне ил, пиккӑлне ил, ыттисене ил калӑпӑр сӑмахран. Жаль, тутар ачи, и то чӑваш мӗнпе чупса ҫӳрет ҫунтӑ. Петя Данилов пурччӗ комсомол обкомӗнче ӗҫлетчӗ. Ҫав сакӑрпа ҫулта чупса килнӗ телевидение, Мускав наци ыйтусемпе чӑваш ҫамрӑксем валли мӗн тума пулать? Кармӑр, атте Чанговский пуҫламарӗҫ, теме телевидение. Атте Хусанкай ларса кармӑр ҫав валли чӑваш хаҫачӗ кӑларас пирки. Вот пик ҫав саманаран тухнӑ теейместӗп, ҫав саманана тунӑ ҫын вӑл. Ҫавӑнпа СМШ-па картинӑсем. Вот килӗшет. Эп Ирина Федоровнӑпа Константин Анатольевичпа хутшӑнма ҫав тери юратать. Юратать. Сувар хаҫата ман ҫав тери Хусана ҫӳрес килет. Е Хусанпа пултӑм писательсен пухӑвӗнче. Ҫыраҫҫӗ те тӑван валли, если ҫырар мар, мал ҫитерӗ. Кайран хамӑр писательсем, кайран вӗсем иккӗшне пӗрлештерех пӗлтерчӗ. Ну, тӗрӗссипе каласан, ман ҫав тери ҫакӑнта вӗсем мӗнле ӗҫлеҫҫӗ, мӗнле тӑваҫҫӗ, мӗнле шухӑшлаҫҫӗ, мӗнле туслӑ пурӑнаҫҫӗ, мӗнле пӗр-пӗрне ӑнланса, мӗнле пӗр-пӗрне итлесе тата илтсе пурӑнаҫҫӗ. Ман ҫакӑнта пирӗн чӑвашра ҫав пек Самана темле лару-тӑру пулмашӑн ҫав тери тӑрӑшса чунӑр. Эп ӑна каланӑ вӑл, балшӑн дай-ка килсе ӗҫлӗр. Дай-ка пӗр хотя бы пӗрер ҫулта Чӑвашра. Килсе пире кӑштах ӗҫлеттерсе ярӑр тесе. Ҫав япала. Чей каланӑ, кунта мар. Хлорга, хлор батра. Пост пост Вӗсен тӗрӗссипе каласа. Министр кӑна килет кунта. Нумай калаҫма мар, тӗрӗссипе калать. Нумай калаҫмалли нумай. Тӗрӗссипе каласан, шел, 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 ун пек календарьсем кӑларасси, ҫакнашкал журналсем кӑларасси, вӑл тӗрӗссипе пиртен, вӗсен тӗслӗх илмелле. Ирттернӗ япала. Вот шурӑ пуҫне халь хисеплемелле мар, тепӗр эрнене килмелле. Тепре ҫавнашкал лайӑх лайӑх презентаци лартмӑрччӗ. Вот тӗрӗс юрӗ. Давай, Ирина Федоровна, Шурӑмпуҫ ҫамрӑк писательсене пуҫтарса кайрӑмӑр, ҫамрӑк ҫыравҫӑсене пуҫтарса кайрӑмӑр. Ну, ытти писательсем енче те коммунизм пулса лайӑх начальник презентаци тӑвар, мӗншӗн эп шутлап, вӗсем тӑвакан ӗҫ, вӑл чӑнласа, чунран тунӑ ӗҫ, хамӑр пирки шухӑшласа тунӑ ӗҫ. Тав сире. Черетпе калаҫ пулсассӑн та сӑмахӗпе калас. Мӗн калас? Константин, Александр Иванович, Ирина, эсир черетлӗ хут Шупашкарти чӑвашсене пӗлместӗм сӑмси вӗҫӗнчен ҫамкинчен ҫамки чӗп туса кӑштах мӗнле калас тӑн кӗртнӗшӗн те питӗ савӑнатӑп, чунтан савӑнатӑп сирӗншӗн. Малашне ҫав маттур пулӑр. Эсир чӑнах та молодец. Кӑштах тӗрӗс мар. Мӗне, календарь пирки. Вот ҫак картинӑсене те вот тӑваттӑ рамӑна мар, вот ҫак пек вырнаҫтарни вӑл хӑех ҫынсем кашни япалана вак-тӗвек таранччен тӗплӗн шухӑшласа тунӑ. Вӑл ахаль япала мар вӑл. Вӑл пӗрре чӑваш юпине аса илет, тепре калас сӑмахран алӑсем пулсан хурапала хурапала тунӑ мавзолей темскер вот ҫав япала. Да? Тӳпе, тӳпе. Тӳпе, тӳпе, да. Вот ҫавӑнпа пирӗн кӑштах та пӗлме каспа. Ҫав эп вӗсене мӗншӗн хамӑр тӗнчепе хутшӑнтарасшӑн? Ҫавна шухӑшлама, шухӑшласа ҫитме вӗреннӗ тӗнчепе. Пиккӑлсем вот, Малышев та вот, Елена, ҫав мухтав. Ну, тӑван Атӑлта Татьяна Геннадьевна хамӑр тӑван Атӑлта каласа илетӗп вӗсене. Шупашкара ҫитсе материал хатӗрлесе каланӑ. Эпир халь кунта ҫак чӑваш календарьне пӑхса савӑнса ларатпӑр, анчах та эп хама тата та телейлӗрех ҫын тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен Александр Иванович вӑл манӑн вӗрентекен. Мӗншӗн тесен эпӗ ҫак мастерскойӗнче ӳснӗ. Пирӗн ҫак ИЗО урокӗсем Шупашкар мастерскойӗнче пулнӑ. Кашни ӳкерчӗкне, унӑн почеркне нихӑш нимӗнле урок ӳнерҫӗн ӗҫӗпе те апаштарса яраймасть. Тавтапуҫ сире, Александр Иванович, пире ҫак асамлӑ чӑваш тӗнчине вӑхӑтӗнче путарнӑшӑн. Ман та питӗ савӑнас килет паян, савӑнас килет кӑна, савӑнатӑп та чӑнах та. Ҫакӑнсен илемлӗ ытарлӑ календарьшӑн та, кӗнекене журналсемшӗн те. Мӗншӗн кунта халь Арсений каларӗ те ҫак тӳпе пирки, чӑваш тӳпи пирки асӑрхаса пӑхсассӑн пӗрремӗш страницӑра тӑваткал тӑрать. Чӑваш тӗнчи философийӗ питӗ пысӑк, анлӑ. Кунта ҫинчен каласан кунта пулмасть мар. Мӗншӗн тесен чӑваш тӗнчи тӑваткал пулнӑ. Кунта пӗрремӗш страницӑра эпӗ ҫав тӳпене курмастпӑр. А лерелле уже ҫын тӑрать, ҫын айӗнче тӳпе курӑнать. Ҫав япала, ҫав философи пур кунта. Тата тепӗр япала календарь тенӗрен мӗншӗн? Чӑнах та тӗрӗк чӑваш календарӗ икӗ эрнеллӗ пулнӑ. Пӗри аслӑ мӗне кун, унта тунти кун, тари кун, юн кун, юн кун чӑваш ӗҫлемен, юн кун вӑл юн тӑкнӑ кун, вӑл ваттисене асӑнмалли кун пулнӑ. Тепӗр эрне, кӗҫӗн эрне тата эрне кун. Эрне кунра эрне пӗтет. Чӑваш эрнинче 5 кун пулнӑ, уйӑхӗнче 25 кун пулнӑ. Уйӑх кунӗпе шутланӑ. Ӑна вӗсем мӗншӗн тесен, ҫавӑнпа та высокосный год теҫҫӗ ӗнтӗ пирӗн вырӑсла вӑл вунвиҫҫӗмӗш уйӑх, вунвиҫӗ уйӑхлӑ ҫул вӑл икӗ ҫултан пӗрре килнӗ, ҫулталӑкран пӗрре килме пултарнӑ. Ҫак куна саплаштарса тепӗр кӗҫӗн кӑрлач уйӑхӗ вӑл унта вунӑ-вунпилӗк кун пулма пултарнӑ. Ҫӗнӗ кӗске кӑна. Ку пӗрре, тепре шӑматкун каҫхине тетпӗр. Шӑматкун каҫхине юрӑ юрланӑ чухне юрлаканнисем те, тен, ҫыраканни те хӑй те шутламан пуль. Чӑваш кунӗ тунти кун ирхине пуҫланмасть, вырсарни кун ирпе пуҫланмасть, чӑваш кунӗ каҫран пуҫланать. Каҫхи апат ҫинӗ хыҫҫӑн чӑваш тӗнчи уже иккӗмӗш куна хатӗрленет. Ҫавӑнпа та шӑмат кун каҫхине тени вӑл эрне кун каҫхине пӗлтерет. Ку кӗскен кӑна. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек лару-тӑрӑва лекнӗшӗн паян чун-чӗререн савӑнатӑп. Кунта тӗнче тӑрӑмне, тӗнче тытӑмне курса тӑнӑ хыҫҫӑн эп мӗн савӑнтарчӗ паянхи кун, чӑнах та Александр Иванович Каҫарӑнтап сирӗн художество произведенийӗсене курманччӗ, сирӗн патра ҫак скульптура тени пӗрке эпир сирӗн патра Чӑваш, Чӑваш Татарстана кӑларнӑ чухне сирӗн патра пулнӑччӗ. Эпир сирӗн хисеплӗ арминчине кӗрсе курнӑччӗ, кӗрсе пӑхнӑччӗ, кӗрсе курманччӗ, кӗрсе пӑхнӑччӗ. Трофимов палилнӑччӗ. Алексей Александрович сирӗн патра. Унта арминчи пулчӗ он. Унта ятарласах черет тӑратчӗҫ хӗрарӑмсем унча кӗме. Халӗ пекех пуль. Там пекех ӑнлантӑм. Ҫавӑнпа та чӑваш тӗнче пур ҫӗрте те мӗншӗн тесен чӑваш тӗнче тытӑмӗ вӑл ама ача. Ар пурнӑҫӗ хӑйне, ама пурнӑҫӗ хӑйне. Ҫавӑнпа та ҫав чӑваш тӗнче философийӗ Александр Иванович мунчине кӗртесси те курӑнать. Там та пуҫсем. Хӗрӗнетӗр мана. Искусство, вӑл искусство. Салам пулин Эрик пара Чӑваш наци конгресӗпе сире пуҫтайма. Чи малтан Сандра Тико, сана паллах. Сирӗн легенда. Вообще вот икӗ пӑхап та вот икӗ улӑп. Пирӗн улӑпсем, паянхи улӑпсем те вот Станьял пӗлетӗр, Юхма, Энелин Старчик Кибеев ҫапла вӗт вот. Эпӗ пӗрмай шутлап вот. Пыраҫ пирӗн несӗлсем, ну, ҫулсем уже пур, а кам пирӗн хыҫҫӑн, камсем хыҫҫӑн, пӗрмай ҫын пек ыйту мар тухать. А вот шутлака, а пур улӑпсем. Вот Сандра пек улӑп. Кстати, малыш, манран ҫамрӑк пулсан та хӑйне евӗр улӑп. Календарь автономи кӑларать. Тӗрӗссипе каласан, Ну, Чӗмпӗрте Олег Мустаев маттур вӑл та календарь кӑларать пулас хыпар ячӗ. Анчах та ытти автономисем, Мускаврисем те, сӑмахран, унта ҫӗрне уянсам, олигархсем, суперолигархсем пулсан та, вӑл пӗлмест, пӗлтермест олигархсем хыткукар тенисем. Вот Владислав калар ӗнтӗ, эпир таҫтан кӑна шаккарӗҫ тесе. Не пӗлмест, там шаккарӗҫ. Эпӗ 2010-мӗш ҫултах Николай Плотниковпа пӗрмай малтан вӑрҫӑнса ҫӳрерӗмӗр. Ман чӑвашла календарь ҫук. Лавккана кӗрен чӑвашла календарь ҫук. Чиркӳсем кӑлараҫ 20 тӗрлӗ календарьсем. Кам та кӑлармасть, ҫук чӑвашла календарь. Ҫыру ҫыратпӑр, вӑрҫӑнатпӑр. Атька, мӗнле гениально просто. Тытрӑм та унпа кӑлартӑм 2012 ҫултанпа. Унтанпа вунӑ ҫул кӑларса пыратпӑр. Садиксене, шкулсене салататпӑр. Паллах, патшалӑх шайӗнче тумалли япала. Патшалӑх шайӗнче. Но, Константин, паллах, Хӑвӑн авторитетпа ӗҫлекен ҫынна кам идеи пур, паллах, усламсем те пулӑшаҫ. Сан юлташсем, маттур чӑвашсем сана вот ӑнать. Турӑ пулӑшать сана, вӗсен хӑвӗс ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Артемич, Артемич не улить Артем, так? Оля, Оля. Да, да, да. Вот. Ӗнер, ӗнер те кунпа калаҫнӑ, эпир йӗркеле пӗр калаҫатпӑр. Вольный бизнесмен, ӑна турсем те пулӑшаҫ. Артемич хӑйҫан пек, хӑйҫан пек тоже легенда, правильно? Александр Филиппов ҫапах та историне кӗрсе юлан Календарьпе мар паллах. Эсӗ нумай чухне пӗлмеҫҫӗ пуль. Тӗп юпа чӑваш тӗнчин юпи. Несӗлсене асӑннӑ юпа ӑҫта вӑл чӑваш тӗнчин тӗп юпи? Центральный юпа. Шупашкарта. Ӑҫта конкретно? Иксӗр ҫул. Парк Пятисотлетий, халь вӑл парк Амазонии. Унта малтан лартӑмӑр Праски Виттипе Тухронӑ ҫулсенче. Ӑна Шелпӳрен илсе пӑрахрӗҫ. Пире, пирӗн лайӑххине юратманнисем вара тепӗр Тутарстан чӑвашне Укас Николаевич Державина тумалла. Вӑл хушнипе халӑхпа пӗрле питӗ сумлӑ сум юпа лартрӑм пек. Унта Сантӑрев сана тав тӑвап тата сана сан умра пуҫ таяп. Эп вӑл юпана каламас эп пӑхса тӑрап тесе. Ман ун пек тив ҫук пӑхса тӑма эп мунча курман. Анчах та вот ҫемьепе вырӑнта пӗр икӗ эрнере пӗрре каятӑп. Элпи Мантайпе хӗрсемсем лантарап мӗнне, календаре тоже тӗллевсене лантарап. Петке ҫамрӑксене явӑҫтармалла. Кунта та вот чи ҫамрӑкки пирӗн хушӑран Алексей Шадыков. Унран ҫамрӑккисем ҫук. Санпа юнашар. Кунта шӑкӑри ларса ларман, вӗсене валли кӑларать. Вот юпа сан патӗнче туристсем халь Амазоне унта явӑҫтаратпӑр. Чи пысӑк юпа паян санпа касиксем пирӗн паллах пуҫласа килмелле, пулсан сана каса килетӗр Ҫавӑнпа тепӗр сире пуҫтаратӑп. Тӑвалла пулсан тӑвалла. Турхан чӗркешӗн. Ҫапла. Эпӗ кунта пулнишӗн питӗ савӑнатӑп. Ку календарь чӑнах та питӗ пӗлтерӗшлӗ, илемлӗ. Кашни ҫын каланӑ ҫын, кашни каланӑ сӑмахсемпе эпӗ килӗшетӗп. Ман хушса хӑварас килет, питӗ лайӑх ӗҫ, маттурсем, ӑнӑҫу сире. Эпӗ Люсия Плотникова, этноблогер, флэш-журналист. Хулара ӳсет, Ҫук, эпӗ ялта ӳссе. Нумайӑшӗ, ну, каларӗҫ, мӗн вӑл калани, вот Тимӗр каларӗ, патшалӑх ӗҫлемелли ӗҫ терӗ. Ӗнтӗ вӑл патшалӑх ӗҫлемелли ӗҫ мар пуль ӗнтӗ вӑл, мӗнле те ну, структура, издательство. Элементарно хыпар ҫине, ну, ӗлӗкхи практика, Ҫӗнӗ ҫул умӗн календарь, парне. Календарьсем пирки шутласассӑн вот Тутарстан чӑвашӗсем сирӗнте пӗр 20 ҫул ытла та пуль. Ну, 20 ҫул пур. Нумай уяв кашни мероприяти, кашни унта конкурс, фестиваль е унта пӗлмес тӗрлӗрен ӑмӑртусем ирттереҫҫӗ, вӗсем ӗҫлеҫ тӗплӗн. Кашни пӗчӗк ҫав мелочсене вӗсем шутлаҫҫӗ. Акӑ пек план пур, ҫырнӑ, ирттерсе янӑ мар, вӗсем чунтан ирттереҫҫӗ ӑна, веҫех. Вот календарь тӗрӗс тунӑ, нумайӑшне чӗннӗ, презентаци, пресса та пур, халӑх курать, халӑх илтет. Пирӗн шел ытларах, ну, ӗнтӗ писательсен хӑйсен ушкӑн, артистсен хӑйсен ушкӑн, хореографсен хӑйсен ушкӑн, эпир пӗр кашние пӗр-пӗр ҫав, ну, хамӑр мӗнле каламалла, хуранта эпир ыттисене курмастпӑр. И ҫав унта писательсем хӑйсем пӗр ҫӗрте кавычкӑра ҫӗреҫҫӗ, эпир хамӑр урӑх вырӑнта ҫӗретпӗр, эпир ӳсместпӗр. Ӳсместпӗр. Ҫак паянхи вариант вӑл ҫав тери интереслӗ, лайӑх мероприяти. Вот. Ыттисен вара пирӗн хӑнӑхмалла ӗҫлеме Тутарстанри чӑваш сенчен шел пулин те эпир хӑнӑхнӑ ҫиелтен ӗҫлеме. Айккинчен ҫӑмӑл пуль, анчах та пирӗн пӗрле ӗҫлемесӗр вӑл пулмасть. К сожалению. К сожалению. К сожалению, вот, к сожалению, вот. Шел пулин те. Шел. Шел пулин те, к сожалению. Да. Тепӗр каларӗ вот Мускавран та олигархсем, вӗсем пурте. Но вӗсем укҫа илсен пулӑшма пултараҫҫӗ пуль, анчах та вӗсем эпир мӗн тунине курмаҫҫӗ. Кӑсӑклантармалла. Курсассӑн та, вӗсем курнӑ пӗр-ик виҫҫӗнна, тен, ӳкерет, тен, ташлать, тен, сӑвӑ ҫырать. Вӗсене килӗшмен вӑл. Ну, пӗр-пӗр та, скажем, тепӗр крахобор. Вӗсене тытнӑ та, мана пар мана вӑраннӑ укҫа, ман кӗнеке вӑранмалла. А кӗнеке вӑл тяп-ляп и все. Лайӑх талантлисене вӗсем курмаҫҫӗ. А кунта халь лармалла, ну, халь кунта аслӑраххисем ытларах, пирӗн чӑвашра ҫамрӑксем те пур. Сӑвӑҫӑсем те пур унта, ӳнерҫӗсем, ӳкерекенсем, ыттисем, ыттисем те пур. А вӗсем ҫук-ка. Кӑна конгресс иртмелле. Крахоборик кам вӑл? Нет, образно говоря. Не выланӑр ко мне. Ҫук, это кунта конгресс пирки мар кунта. Нет, конгресс пирки мар. Да, артистсем пирки те калама пулать. Нумай. Кӑна шутлап та, кӑна конгресс ӗҫлемелле ытларах ҫамрӑксемпе вот именно качествошӑн, качество. Автономи, автономи ӗҫлет, тутарсен ӗҫлет. Всероссийский автономи ӗҫлеме пуҫлать. Малтан хамӑр ӗҫлеттермелле. Черкесов сире залласа, кстати. Тавах сире, чӗннӗшӗн ҫак интереслӗ уява. Тавах. Марина Гарягина, сӑмахпа Марина Гарягина. Николаевна, Марина Гарягина. Федоровна. Парашпӑр сӑмах. Ман хушса калас килет, тӗрӗссипе каласан, манӑн хамӑн тӗп шухӑш, пирӗн чӑваш халӑхне регионсен ҫине пайласа пӑхмалла мар. Эпир пӗр халӑх. Ҫапла та эпир тутарсем хушшинче пурӑннипе халӗ паҫӑр каларӑм, тутарсен шухӑш-кӑмӑлӗ чӑнах улшӑнса пырать. Юлашки вӑхӑтра генеральнӑй директорпа хамӑр Татмедиа кашни эрнере тӗл пулатпӑр. Вӑл тӗллев те ларӗ. Пирӗн те чӑваш хаҫачӗ кӗрлесе тӑмалла. Ӗлӗк ун пек сӑмах ҫукчӗ вӗсен. Тӗп пулмалла тет. Малтан пӗрремӗш шаг кайсан кунта чӑваш енӗсӗр мӗн чухлӗ пурӑнатӑр тет. Вообще рванул бит. Это, вы верите этой цифре? Конечно же нет. Это наша историческая родина. Это мы остались тут на территории Волжской Булгарии, мы жили. И когда, ну, где-то, ну, наверное, где-то ваши 300 тысяч, ну, гораздо больше. Нам тогда пӗрер ик-виҫ эрне иртрӗ, вӗсем пушкӑртсемпе тӗл пулса калаҫнӑ. Вӑл калать, кунта калаҫ-ха мана, тет, пушкӑртсем пире йышӑнмаҫҫӗ, эп хам та чӑваш пулмалла, тет. Мӗн тет, ман тет, кунта мана эс чӑваш тесе калаҫ, тет. А чӑнах та эп чӑваш тӗслӗ вӗт, тет, вот Шамиль Мухаметович калать. Мӗн тет, как, ну, кунта вӑл Хусан ҫумӗнчи ялта пурӑннӑ, унта ясачный чӑвашсем пурӑннӑ. Ун чухне пӗр тет, кунта чӑвашсене пӗлет те, пӗр 500 пин пурӑнаҫҫӗ тет. Иртнӗ эрнере антӑм, а калаҫатпӑр, мӗнле ӗҫсем пыраҫҫӗ вот календарь ҫакна парнелерӗмӗр, ӗнтӗ шурӑмпуҫ кӑларас, хӑҫан вӗсем килеҫҫӗ тухасса ӗнтӗ. Ӑна тет, эп пӗлеп халь тет, пӗрре 750 пин кӑна чӑваш пурӑнать-ха кунта терӗм тет. Это миллион Шамиль Мухаметович. Это эпир тутар халӑхӗнчен калап нумай, чӑнах та мӑсӑльман тӗнне илсен нумайӑшӗ куҫнӑ. Ман мӗн каласшӑн? Хӑш чухне районсене тухса ҫӳресен мана ӗнтӗ пур вӗт-ха тӗрлӗ ҫын, ҫыравҫӑсем, Тутарстан ҫыравҫисем, калаҫ, эсӗ те ытлашши те чӑваш ҫын историсене ҫыран, вӗсен хӑйсен хыпарӗ пур вӗт те, сирӗн эпӗ чӑнах та Шупашкар хыпарӗсем те пирӗн кӗнеке, вон Чӑваш кӗнеке издательствипе килӗшӳ тунӑ, эпир кӗнекесен тухаҫҫӗ, пичетлесех тӑратпӑр, мӗнле ҫӗнӗлӗх, ҫӗнӗ кӗнеке тухнӑ, писательсемпе интервьюсем пирӗн, мӗнле интереслӗ хыпар пур, эпир ҫавна кӑларатпӑр. Эпӗ ун ҫине каларӑм, хисеплӗ юлташӑм, калап, эпӗ хам космополит, хамӑн тӗнче курӑмпа та, эп нихҫан та чӑвашсене уйӑрман чикӗсен ҫине пайласа. Маншӑн Чӑваш Республикинче пурӑнатӑп, Пушкӑртстанра пурӑнатӑп, Мускавра е ют ҫӗршывра эпӗ пӗр халӑх. Ҫакӑ вӑл пирӗн мӗн, мӗнле каламалла, тӗп пуянлӑх. Ҫавӑнпа мӗн, савӑнмалли, мухтанмалли пирӗн чӑвашсен ҫав тери нумай. Вот каллех таврӑннӑ халӗ мӗн, документальный киносем пӑхать. Вӗсем чӑнах та йӗркеллӗ. Игровое кино айван-ха. Унта нумайӑшӗ хамшӑн эпӗ не кино, инсценировка терӗм, хӑшӗ-пӗри театральный, но документальный кино, киносем ӳкерме вӗренсе ҫитнӗ. Ҫав тери лайӑх. Унта Алексей Енелькин, Юрий Юман киновӗсем лайӑх. Пӑхса ларап та тӗлӗнсе каймалла. Чӑнах та пирӗн истори, культура ҫав тери пирӗн мӗн терӗк. Вот нумай пулмасть Лев Пантелеймонович ҫинчен кино куртӑм. Вӑл хӑйне ҫав тери ахаль та чысӗнсен умӗнче. Ҫапла вӗт. А мӗн вӑл гений? Вӑл мӗн чухлӗ наука ӗҫӗ ҫырнӑ. Вот тӗлӗнсе каймалла, унӑн кӗнекисемпе Европӑри университетсенче те вӗрентеҫҫӗ, усӑ кураҫҫӗ. Пӗлетӗр, ҫавна пирӗн кӑшт чӑнах та акӑ ку тен халь самана пулса кайрӗ мӗн Советский Союз арканнӑччӗ ҫапла вӗт мӗнле-тӗр вӑл ҫӑмӑлттайлӑх килчӗ вӑл общий мӗнре ҫав тӗплӗлӗх. Пирӗн ӗҫне тумалла. Ӗҫне тума без пафоса, без высокомерия. Вот ҫынна мӗн вӑл илем Сӑпайлӑх, простое человеческое достоинство, благородство, да ведь? Хӑш чухне ҫынра мӗн вӗҫкӗнлӗх, пафос, мӑнкӑмӑллӑх вӑл йӳнетет. Ҫавӑнпа пирӗн ӗҫне тунӑ чухне Иван Яковлевич каланӑ, каланӑ пек пирӗн урайне те тӗплӗ ҫуса тухмалла, кашни кӗтессене пӗр кӗтес хӑвармасӑр. Вот. Ҫавӑнпа ҫав тӗплӗлӗх, вӑл тӗплӗлӗх пур пирӗн. Вӑл ниҫта та кайман. Эпир ӑна урӑхла кӑна йышӑнма тытӑннӑ, урӑхла кӑтартма пуҫланӑ тен. Ҫавӑнпа пирӗн пӗр-пӗрин хушшинче кӑкӑр ҫапса хамӑр эпӗ ҫав ҫын, ҫав ҫын темелли ҫук. Эпир кашни мӗн, мӗн тунине, мӗн ӗҫленине пӗлетпӗр, куратпӑр. Ҫавӑнпа пултаруллӑ ҫыравҫӑсем те паян ҫав тери нумай, юрӑҫсем те нумай. Пӗтӗм енчен тен, Араков светский пурнӑҫра вот ҫав пек йӗркелесе пырас ӗҫ, кӑтартас ӗҫ, унта менеджер кирлӗ. Тутарсен, если тутарсен ҫине пӑхсан, вӗсен те малтан ҫукчӗ. Вӗсен тӗнче шайӗнчи мероприятисем йӗркелемен вӑл эп сире тӗслӗхе те каласа парам. Вӗсен пирӗн Рустам Нургаевич пӗтӗм тӗнче касса ҫӳрет вӑл. Вӑл чи лайӑх пример курать, Сингапура ҫакна ҫавна адаптацилет. Унӑн ӑҫта мӗнле ӑслӑ ҫын, ун пултарулӑхӗ пур, вӑл топ-менеджерсене явӑҫтарать. Хӑйӗнчен вӑл, вӑл вӑйлӑ лидер, вӑйлӑ лидер хӑйӗнчен ӑслӑ ҫынран хӑрамасть вӑл. Наоборот, хӑйӗнчен вӑйлӑраххисене илсе килет вӑл. Топ-менеджерсем лайӑх ҫав тери. Вӑл пуҫтарать та килет, пуҫтарать та килет. Мускавран илсе килет специалистсене. Вот. Эп мӗн тесшӗн, Пирӗн ятарласа вӑл Министерство культуры ҫав пек топ-менеджерсене явӑҫтарман. Если регионсем хушшинче мероприяти йӗркелетӗр тӗк иккен, унта чӑнах та пӗлекен профессионалсене хутӑштармалла. Топ-менеджерсем кирлӗ экономикӑра та, культурӑра та, искусствӑра та пӗтӗм ҫӗрте те. Пирӗн Тутарстана спорт мероприятисене вӗсен ФИФАна та, Европӑна сукмак хыврӗҫ ӗнтӗ вӗсен ута-ута унта тутарсем. Вӗсен ют ҫӗршывран, Америкӑран, Европӑран илсе килчӗҫ менеджерсене, ҫавсенче ӗҫлеме вӗренчӗҫ хӑйсем те. Пирӗн тутар халӑхӗн, чӑваш халӑхӗн те ял менталитечӗ пирӗн. Вырӑсӑн вӑл хула менталитечӗ. А эпир тутар, чӑваш, пирӗн ял менталитечӗллӗ халӑхсем эпир. Ҫавӑнпа а вӗсем тӗнче шайӗнче кӑтартас тесен пирӗн на хорошем уровне кӑтартма, ҫавӑнпа вӗсен Эптен темӑран пуҫла карӑм. Пӗтӗм сирӗн кашни чӗре юратать чӑваш халӑхӗн пуласлӑхӗшӗн, унӑн малашлӑхӗшӗн. Ҫавӑнпа вот сире пурсӑра та тав тӑвас килет, эсир ҫав пек хӑвӑр кашни хӑвӑр ӗҫре лайӑх тӗплӗ туса пынӑшӑн. Тавтапуҫ. Халь Марина Давайте. Оля исполнила слова? Паллах, эпир чӑваш ҫинче калаҫнӑ чухне картта ҫине пӑхмастпӑр унта, тепле йӗрсем тупмастпӑр. Эпир тӗнчери чӑвашсем мӗнле ӗҫлесе пурӑннине туйса чӑвашлӑха куратпӑр пӗтӗмӗшле. Тутар чӑвашӗсем тесен вӑл ҫӗр асамлӑхӗ текенни пӗрех пур ӗнтӗ вӑл, нимне тӑваймастӑн. Эсир урӑхла, сирӗн сӑмахӑрсенче те сассӑрта та интонацире темле ҫав чӑваш тӗнчене курнӑ пек тӑваткӑллӑх, тӗплӗх куратӑп. Пирӗнрен урӑхла вӑл, урӑхла. Тен, вӑл ҫав пирӗн тӗп авалхи ҫӗрӗмӗр Сирӗн патра пулнинчен те килет пуль. Тен, эп хам та тутар мишерсен хушшинче ӳснӗскер, туяп, ҫав тутарсен хушшинче пӑртак хӗсӗнсе ларасран чавсасене пӑртак сармаллах, унсӑрӑн таптаҫҫӗ, хӗстереҫҫӗччӗ. Пирӗн те ҫын пек туйса тан пурӑнас килет. Ҫав пурах сирте. Сантӑр Пиккан пирки калас килет ман, хӑй ҫук-ха. 1900 87-мӗш ҫултаччӗ пуль вӑл, ака уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗ ун ман шутпа. Апрель вуннӑ. Апрель, ака уйӑхӗн вуннӑ. Ака уйӑхӗн вуннӑ. Ну, вот ака уйӑхӗнче астӑватӑп, эпир ун патне кайнӑччӗ. Юрий пуҫланӑ вӑхӑт, ҫутҫанталӑк чӗрӗлсе пыракан вӑхӑт, ҫав Рункӑ тӑрӑхӗнчи хӑй пӗр тӗнче, пӗр хӑй пӗр тӗнче чӑнах та. Эпӗ темле ҫав пысӑк чӑвашлӑх хумӗ иртсе кайнӑ хыҫҫӑн хам пӗччен пек туйса пурӑнаттӑмччӗ ҫав тӑхӑр ҫиччӗмӗш ҫулсенче. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем пуҫламӑшӗнче ҫав хум килчӗ вӑл чӑнах та, пулчӗ вӑл. Нумайӑшне таптарӗ вӑл, ҫӗклерӗ, ҫавӑрса ҫапрӗ, вырӑна лартрӗ. Ӑҫта кайса ҫухалчӗҫ, пӗлместӗп. Эпӗ ачасене чӑваш ячӗ парса, чӑвашла вӗрентсе ӳстерекенскер, темле хӗсме пуҫларӗҫ те, эп хайхи тултарса хушшинче ӳснӗскер, темскер чӑрсӑрланма пуҫларӑм. Пӗччен пулсан та юлап тесе. Вара ҫав туйӑмпа ҫитрӗм эпир Тутарстанри Рункӑ тӑрӑхне. Унӑн хуҫалӑхӗнче Унӑн хуҫалӑхӗнче. Тӗлӗнсе кайрӑм. Ӗҫ лаҫҫи, ҫурчӗ, килӗн кашни кӗтесӗ йӑлтах хамӑрла, чӑвашла йӑлт антӑхсакан туйӑмлӑскер. Веҫ пӑлханса тем поэма ҫырса пӑрахаттӑмччӗ пуль. Урӑх ҫӗнӗ чӑваш уҫрӑм эпӗ ҫак Сантӑр Пиккӑлта. Ун хайлавӗсенче ак тӗттӗм кӗтес. Вӑл пӳлме никам та кӗмест, хӑнасем кӗмеҫҫӗ. Ҫавӑнта ӑнсӑртран ҫутӑ ҫутрӗҫ те е хамӑн ҫутмалла пулчӗ темшӗн, ҫавӑнта тӗкӗр. Тӗкӗрӗн харшакӗ пур. Ҫав харшак ҫинче вӗтӗ-вӗтӗ чутласа кӑларса чӑваш эрешӗсем лартса тухнӑ. Кам курать вӗсене? Кам шыраса тупать, кам луппӑпа шырать вӗсене? Никам та. Пулин, анчах вӑл пур, унӑн килне упрать. Вӑл хамӑрла. Татах тӗлӗнсе пӗтерейми тата ытларах тӗлӗнсе карӑм. Юхтара калап, йӑлт пӑлханнӑ саспа, мӗнле ҫын пулчӗ ку тесе. Юхтар шӳтлет. Унӑн тет плесевех килсен тет аялти кӗпе-йӗмне те управ паллисемпе тӗрленӗ тет. Эпир вӗт-ха мӗн уявра ҫынна курӑнма эрешсем чӑваш капӑрлӑхӗ кӗпи тӑхӑнса тухатпӑр ҫапла-и? Хитре пулма тенӗ пек. Тепӗр чухне вӑл суян та курӑнать каҫарӑр та. А юхтар шутӗнче пысӑк чӑнлӑх пулчӗ. Унӑн чунӗнче те ҫав палла ну, чунра касса кӑлармаҫҫӗ пуль, анчах та тем тӑмхи пурах унӑн. Вӑл ҫав пек ҫуралнӑ. Рункӑ ҫийӗнче ҫап-ҫаврака уйӑх тухса ларчӗ ун чухне. Ман кадрсем те сыхланса юлнӑ сӑмах мар. Ҫав уйӑх та чӑваш кӗпиллӗ кӗвентеллӗ хӗр тӑнӑн курӑнчӗ мана. Унтан вӑл ак ҫак хӗр каларӗ, ун ӳнер лаҫҫинче вӗреннӗ тесе. Унта кайса куртӑмӑр, интервьюсем илтӗмӗр, ҫыртӑмӑр. Тепӗр кунне кармӑр Пӑвана, Пӑвара унта курав уҫнӑ. Мӗнле сумлӑ курав, тутарсем те тата чӑвашсене мӗн таран хисеплеме пӗлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен чӑвашӗсем хӑйсене хисеплеттерме пӗлеҫҫӗ, ӗҫлеме пӗлеҫҫӗ. Тутарсенчен малтан ҫакӑн пек календарьсем кӑларса та. Ан тив, пысӑках мар ӗҫ пултӑр, анчах мӗнле пӗлтерӗшлӗ. Ку вӑт пӗчӗк пӗчӗк кӗнеке вӑл. Пӗрремӗш кӑна-ха. Кунта мӗн чухлӗ информаци. Ӳкерчӗксене ӑнланас тесессӗн ҫак чӑвашӑн уҫлӑхне, уҫлӑх вӗт унта. Унта ҫӑлтӑрсем, унта аслати, унта тулӑсем, пӳлӗх, унта чӑвашӑн пӑхӑр кӗмӗл ылтӑн тӗнчи, тусем, юпасем, ама турӑ, йӑлтах, йӑлтах, йӑлтах тӗнчене тытса тӑракан пӗтӗм хӑват кунта. Кашни ҫӗрте чӑваш палли ӳкерчӗкӗсене пӑхса тухӑр-ха. Кашни вот ҫакӑн пек 12 ӳкерчӗк тейӗпӗр, унта тата та пур-ха, вӗттисем те пур. Унтан тата ҫумӗнче вӗсене кӑштах та пулин ӑнлантарса пани пур. Уяв мӗне пӗлтерет? Ӑҫта сыхланса юлнӑ вӑл? Нурлат тӑрӑхӗнче, тутар ҫӗрӗ ҫинче. Чӑвашсем ӑна упрайнӑ. Ун пек уявсем ӑҫта упранаҫҫӗ? Ӑҫта хамӑрӑн авалхи тӗн упранаять? Ӑҫта йӑлт пӑтрашса пӗтмен пирӗн ӑс-тӑн чун-чӗре? Эпир чӑн ҫула хамӑрне ҫухатман. Вӑт ҫавӑнта кӑна пулма пултарать вӑл. Мӗншӗн тесессӗн чӗлхе вӑл пурӑнать йӑла-йӗркере, йӑла-йӗрке пурӑнтарать чӗлхене. Йӑла-йӗрке вӑл тухса тӑрать тӗнрен. Тӗн вӑл питӗ пысӑк хӑват. Тутарсем миҫешер ӗмӗр хӑйсен тӗнӗпе пурӑннӑран хӑйсен ячӗсемпе пурӑнаҫҫӗ, хӑйсен йӑли-йӗркине тытса пыраҫҫӗ, хӑйсен хушамачӗсемпе пурӑнаҫҫӗ. Эпир нумайӑшне вӗренетпӗр-ха вӗсенчен. Тура шӗкӗр, юнашар вӗренмеллисем пур, вӗренмелли Вӗсен ячӗсем мар, илнӗ ячӗсем. Кӑна ҫи ҫук, кӑна ҫмар-и, вӗсенчен вӗренмелли питӗ нумай. Вот ҫакӑн пек вӗрентекен, ӑна ӗнтӗ хамӑра вӑйлӑ-вӑйлӑ тенипе хамӑр. Хамӑр хушӑра ун пек калани те, кун пек калани те кирлӗ. Эпир вӑйсӑр тени те кирлӗ тепӗр чухне вӑйлӑ тени те кирлӗ хавхалантарма. Вӑл килте ҫӳппе урама кӑларни мар, хамӑр хушӑра калани, лайӑх пулас тесе калани. Ҫавӑнпа вичкӗн сӑмах вӑл пӑсмасть пире. Ну, тутарсене те мухтассӑм килет ман. Мускавра та тухса калаҫнӑ чухне эп именмесӗрех каларӑм. Хусан вӑйлӑ аталанать, эпир вӗсенчен юлмастпӑр. Атӑлҫи халӑхӗсенчен иккӗмӗш эпир вӗсен хыҫҫӑн аталанса пырасшӑн тесе. Кирек ӑҫта та, хуть вӑл литературӑра, литературӑн кашни пайӗнче, хуть ытти ӳнерлӗхре, театр енӗпе те мӗнешкел ҫыраҫҫӗ вӗсен театр критикӗсем, мӗнешкел шӗкӗлтеҫҫӗ, аҫа-ҫиҫӗм кӑлараҫҫӗ, сӳтсе яваҫҫӗ, хӗрхенсе тӑмаҫҫӗ, анчах ӑспа, ӑнланулӑхпа пире каламалла пӗлӳ ҫитмест. Вӗренмелле пирӗн. Ҫав паян Ҫӗпритун Спиридон Михайлов Яндуш икҫӗр ҫул тултарнӑ май Алекс Пленков канмалли кун кайса ӳкерсе килнӗ те ҫавна ыйтса илтӗм те ӗнтӗ ҫавӑнпа ӗҫлесе лартӑм эп кунта киличчен. Икҫӗр ҫул каялла пурӑннӑ чӑваш. Вӑл калать, манӑн хама пултарнӑ халӑха тет, ҫав йӑха тет, пӗлӳлӗх енне тет, хам хыҫҫӑн уттарас килет тет. Ҫитет пире тет тӗттӗмлӗхре пурӑнса тет. Ҫак шухӑш вӑл икҫӗр ҫул каялла чӗрӗ пулнӑ, хутла пӗлмен вӑхӑтра. Паянхи кун вӑл кивелни, кивелмен, яланах пӗлӳлӗх енне туртӑнмалла. Ҫавна манмалла мар, ачасене вӗрентме ямалла пирӗн аслӑ хуласене. Вӗсем илччӗр тӗнче пӗлӗвне, анчах тӑван халӑхшӑн ӗҫлеме вӗсем килччӗр. Тӑван халӑхшӑн ӗҫлес тесен, укҫа хыҫҫӑн ан кайччӑр тесен, ӑна чунӗсене, вӗсен чунӗсене пирӗн ачаранах мӗн пӗчӗкрен хывса ямалла хамӑрлӑха. Питӗ чун-чӗререн саламлатӑп. Чӑнах та кӗнеке вӗт-ха ӗнтӗ. Тепрехинче вӑл тата пуянрах тухӗ. Анне вӑл чӑвашсен хӳхӗм хӗрӗсемпе патвар кӗрнек каччисем хамӑр тум-юма тӑхӑнса ӳкерттернӗ сӑнсемпе те тухтӑр. Тӗрлӗрен тухма пултарать. Урӑх художниксен календарный йӑла-йӗркесене пӑхӑнса ӳкернӗ ӳкерчӗксемпе те тухтӑр. Тӗрлӗрен пулма пултарать. Пуҫламӑшӗ питӗ аван. Тӗслӗх килсе кӑтартнӑшӑн тайма пуҫ. Без, без бултара пуҫ теме пӗрте Ҫакнашкал календарьсем ну, чӑваш тивӗ пирки тӑхӑрмӗш ҫулсенче Гоголь ҫинчен ӳкерме кайрӑмӑр каҫхӑла. Вара ӳнер академийӗ Алга ректорӗ значит, Львов ҫинчи ятсем темле ҫамрӑкланма йышӑнмасть пулӗ чӑвашсене. А хӑйсен академийӗнче Кокелӗн рисунок текен системе вӗрентеҫҫӗ. Ну, Кокельсен пӗр сӑмах та каласшӑн мар. Вара проректорӗ чӑн вырӑс тӑрӑшать-тӑрӑшать киле аванланать Вара юлашки но каймалла уже кӑштах пирте ӳсерсемпе пулчӗ. Атя, кайнӑ парнесе парса паратпӑр. Чувашская ҫук киле и вешпусь киле Генеалогия. Да, ҫавна. Атя, парса парӑп, тесе панӑ парса. Кӑштахран Тӗнче ректорӗ Илья Прибатин сидели ҫине ларса хунӑ, чей, темпур, пирожное, вообще ҫав телевизоре пӑсӑлатӑр а что за народ Чувашия? И вот ҫав хыҫҫӑн пӗрле пычӗ, Кокель выступленийӗ, сӑмах каларӗ тата килӗр кайран Кокель картинисене реставрацилеме студенчӗсене кунта практикӑна яра пуҫларӗ. Ҫавӑнпа Хӑй вӑхӑтӗнче Ҫавал ансамбль интереслӗ ҫӑмха текен вырӑс тата Николай Павловӑн Мартьянӑн Чечек акрӑмта текен юррине иккӗленсе лартнӑ хыҫҫӑн пӗрре пултӑм Мускава килти Одинцовӑран ҫыраҫҫӗ «Какие дураки чуваши, имея такие песни и такие вышивки, не умеют себя тӗнчене кӑларма». И их никто не знает. Ҫавна кала, вӑл паянхи кун та туллиех чӑваш кунне хамӑра хамӑр кӑтартма пӗлместпӗр. Тепри вӑл хамӑра хамӑр тӗнчене кӑларма пӗлместпӗр. Эп ТНВ питӗ пӑхать. Татарстан Новое время. Вот халь тата тутарта ачасене темле валли ятарласа темле лицейсем уҫаҫҫӗ. Лицей пек шкулсем. Пӗрремӗш Полилингвальный школсем. Пӗрремӗш класран пуҫласа вунпӗрмӗш класс таранччен кашни предметне тутарла, вырӑсла, акӑлчанла вӗрентеҫҫӗ. Вара Нижегородскра уҫрӗҫ-и? Вара хӗрарӑмсем ачасен амӑшӗсем интервью параҫҫӗ те. Хальччен ачисене тутарла вӗрентмен, халь ачасене тутар ҫавӑнта лекес тесе ачисене ятарласа тутарла вӗрентеҫҫӗ. Шамиль калать, пирӗн атьсем тӗнче контекстӗнче ӳссе акӑлчанла темскер пирӗн ученӑйсем ют ҫӗршыв ученӑйсемпе ирӗклӗ калаҫма, хутшӑнма утимӗсене веҫ пӗлсе тӑмалла пулчӗ тет. Вот ҫавнашкал ӗҫлеҫҫӗ. Иртнӗ ҫемьене тумалла. Ну, эпир те тума пултаратпӑр. Тӑрӑшсан тумалла ӗнтӗ. Марина Арҫук ытти ӑсчахсем калаҫнӑ хыҫҫӑн килӗнсе кайрӑм тетпӗр ҫак календарь тӗнче историйӗнче. Чи малтан чӑнах та килӗшетӗп, пирӗн тутарсенчен те, тутар ял пурӑнакан хамӑр чӑвашсенчен те нумай вӗренмелле. Юнашар пурӑнатпӑр яланах. Пӗлтӗр кӑҫал эпир нарӑс уйӑхӗнче Чӑваш кино кунӗсене ирттертӗмӗр Тутарстанра. Ун пирки калаҫнӑччӗ пӗлтӗр кӗркунне. Тутарстанра нарӑс уйӑхӗнче ҫак Чӑваш кино кунӗсене ирттернӗ чухне пире календарь пачӗҫ. 2021 ҫулхи календарь. Ҫак календарь ҫинче пӑхап та февраль уйӑхӗнче е нарӑс уйӑхӗнче ҫырса хунӑ Чӑваш кино эрнисем, эрни тесе, Чӑваш кино кунӗсем тесе. Ӑна эпир сувар кӑлартӑмӑр. Эпир ӑна кӗркунне калаҫнӑ. Вӗсем кӗркунне календаре ҫулталӑк пуҫласан пымасть. Календаре ҫулта пуҫланиччен калӑплаҫҫӗ, кӗртеҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ. Вот мӗнле тӗплӗ хатӗрленнӗ иккен тесе ҫине тӗлӗнмелле вӗсене. Кайран хуть те мӗнле калӑпӑр эпир Чӑваш кинокунӗсем районта вуннӑ сехетре пуҫламалла. Эпир 19 ҫулра я ҫитнӗ. 10 75 минутра зал лӑп тулли, халӑх кӗрсе ларнӑ. Вӗсен Минниханов республика президенчӗ ҫавӑн пек йӑла кӗртсе янӑ. Хуть те мӗнле мероприяти патшалӑх шайӗнче ирттерес пулсан структурӑсем ирттерсе пулнӑра 10 минутра лӑп тулли халӑх. Никам та унталла-кунталла чупса ҫӳремест. Тӗлӗнсе тӑрса каланӑ. Мӗнле ҫирӗп ҫакӑн пек пурӑнакан халӑхран пирӗн, паллах, вӗренсе пымалла. Халь Ирина Тавталашӑн чӑваш Асам фестиваль пирки мӗн каларӗ? Ирина каҫпа пӗрреччен, иккӗччен пӑхса ларать ҫак Асам фестивальти киносене. Вӑл интернетра кӑтартатпӑр. А эсир кам та пулин курни-ха ку чӑваш чӑвашсем? Ӑҫта кӑна каламан, ӑҫта кӑна ыйтман, мӗнле кӑна шаккаман, ну, пӗр-икӗ ҫын курма пултарнӑ. Кайран пӑхӑр, апла хӑш-пӗр чухне пӗлмесӗр паллах, конгресс шайӗнче те каланӑ. Ку чӑваш кино вӑл коммерци шайӗнче кӑна унта хӑлтӑр-халтӑр киносем ӳкереҫҫӗ тесе. Пӗлмесӗр каланӑ. Пӗлӗр, курӑр, хак парӑр, районти калӑпӑр сӗнӳсем илетпӗр сиртен. Календарь пирки чӑнах та чи вӑйлӑ халӑхсене, цивилизацисене пӗртен паллӑ пулнӑ, чи кирлӗ паллӑ. Вӗсен хӑйсен календарь пур-и, ҫук-и? Вот енчен те ҫав халӑхӑн календарь пулсан хӑйӗн календарӗ, вӑл ӗнтӗ тӗлӗнмелле вӑйлӑ цивилизаци пулнӑ. Пур та вӑл. Эпир эрне кунӗсене халех пӑхса тухрӑмӑр. Ҫав календарьпа халь те пурӑнаҫҫӗ чӑвашсем. Калӑпӑр, акӑ ӗнтӗ туризм каяҫҫӗ, ҫӑвана ҫӳреҫҫӗ, анатрисем масара ҫӳреҫ. Анчах та анатрисем те, турисем те нумайӑшӗсем ҫӑвана, масара кӗҫнерни кун каяҫҫӗ. Ҫалаҫҫӗ, пурпӗр кӗҫнерни кун каяҫҫӗ. А мӗншӗн кӗҫнерни кун? Мӗншӗн тесен кӗҫнерни кун вӑл хамӑр кунӗ урӑхла каласан унчченхи чӑвашсен вырсарни кунӗ пулнӑ вӑл. Ҫав календарьпа пирӗн халӑх халь те пурӑнать, халь те манса кайман. Эпир вот ҫакӑн пек календарьсем кӑларса ҫав тымарсене. Касма памастпӑр, типме памастпӑр. Вӑл тӗлӗнмелле кирлӗ ӗҫ ҫак япала. Тавтапуҫ сире. Вот тепӗр ҫул татах ӗнтӗ чӑваш кино кунӗсене ирттереҫҫӗ Тутарстанра. Мӗншӗн тесен мана питӗ кӑмӑла кайрӗ. Питӗ тӗплӗн хатӗрленӗ патшалӑх шайӗнче район пуҫлӑхӗсем унта хутшӑнса кӗтсе тӑраҫҫӗ. Шел пулин те, эпир хамӑр республика ун пек ирттереймерӗмӗр тӗрлӗ сӑлтавсене пула. Анчах та кино, манра калать тарах Ирина каланӑ пирки, тӗлӗнмелле пысӑк хӑват, вӑй, хавхалану паракан вӑл пирӗн инструмент тейӗпӗр, ӗҫ хатӗрӗ хальхи вӑхӑтра. Мӗншӗн тесен калӑпӑр, Пушкӑртстанра, таҫта Ҫӗпӗрте Чӑваш Енне академи труппине илсе каймастӑн, балет труппине илсе каймастӑн. Вӗсем ытти халӑх хушшинче хутшӑнса пирӗн хамӑрӑн халӑхӑн пуянлӑхне, культурине, историне кураймаҫҫӗ, пӗлеймеҫҫӗ, вулаймаҫҫӗ нумай чухне. А кунта эпир ӑна, акӑ, флешка та халӑх пуҫтармалла. Эпир кӑтартса пара пама пултаратпӑр пӗтӗм хамӑрӑн халӑхӑн мухтавне, хӑватне, унӑн историне тата пуласлӑхне. Вӑл тӗлӗнмелле пысӑк, кирлӗ ӗҫ ҫак чӑваш кино. Ҫавӑнпа та эпӗ сире интернетра Сӑвартова Ютубра пур, пӑхӑр, Сӑвартовӑна кӗрӗр, унта тата пирӗн Чӑваш Чӑваш патшалӑх киностуди Чӑваш кино Олег Алексеевич тӗрӗс каларӗ. Ҫак бренд, Чӑваш кино бренчӗ пӗр ӗмӗр патне ҫитекен бренда пирӗн пӗтме памалла мар, ӑна малалла аталантармалла терӗ. Эпир ӑна хӑй вӑхӑтӗнче 2016 ҫулта чӗртрӗмӗр ӗнтӗ вӑл. Вӑл Чӑваш кино бренчӗ вӑтӑрмӗш ҫултанпа пулман тейӗпӗр. Ҫав ҫирӗммӗш ҫул вӗҫӗсенче, вӑтӑрмӗш ҫулсенче буржуаллӑ национализм тесе Максимов Кошкинскпе Тани Юн ӳкернӗ ӗҫсене ҫунтарса янӑ. Пурне те тенӗ пекех хӑйсене ӗнтӗ пӗлетӗр, Япони шпионӗсем тесе Ҫӗпӗре янӑ. Ну, видать, халӗ те пире Ҫӗпӗре ямасть. Анчах та мӗнле калас ӗнтӗ, хуть те тем те тума пулать, ӗҫлемелле. Кино курма кирлӗ никам та темӗскер чӑваш кино курма ҫалать интернетре. Ӑна пӑхса хамӑр сӗнӳсене пама пултаратӑр. Ҫак ӗҫре яланах акӑ татӑллӑ Хыпар хаҫата, Сӑвар хаҫата, пирӗн телевидени, радио чӑвашсен яланах пирӗн кино ҫинчен, чӑваш кино ҫинчен яланах тӗплӗ, ырӑ сӑмахпа ҫитмелле нумай Ирина мана калать те, эп каланӑ шухӑшсене пӗтӗмпех калать. Мӗн калать, эп ҫав пек килӗшетӗп пӗтӗмпех. Вӑл ӗнтӗ ҫак та мӗне пӗлтерет, питӗ тӗплӗн пӑхать вӑл, тарӑн шухӑшлать. Ӑна чӑваш кино пуласлӑхӗ пӑлхантарать. Ҫавӑнпа та ун ҫинчен калаҫать. Вот сире пӑлхантарать-и? Пӑхӑр-ха малтан. Халь тата икӗ ҫул кунтан сирӗн сӑнӗсене куратӑп эпир. Курӑпӑр, тавтологи курӑпӑр тейӗпӗр. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Ӑнӑҫу, ҫакӑн пек ӗҫсем тата кӗтсе тӑратпӑр. Эпир те хальхи вӑхӑтра Хусан ӗнтӗ вӑл пирӗн Тутарстан, чӑнах та пирӗн тӑрӑхри Атӑлпа Урал тӑрӑхӗн халӑхсем хушшинче вӑл пирӗн тӗрек, шанӑҫ. Нумай чухне эпир Хусана пула хӑш-пӗр япаласене халь те ҫухатман-ха, нумай япаласене ҫухатман. Ҫавӑнпа та, паллах, унта хамӑр чӑвашсем унта тӗп халӑх, ӗмӗр авалта пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Вот унти пуҫлӑхсем мӗнле тытса пыраҫҫӗ, чӑвашсене мӗнле пулӑшса пыраҫҫӗ, ӑна пирӗн ырламалла та, ҫавсене тӗслӗх илмелле. Тавтапуҫ сире. Если можно, я по-русски буду говорить. Экскурсовод туристско-информационного центра Чувашской Республики Фитилина. Я с любовью, с вниманием и очень животрепещущими рассказами всех присутствующих я ознакомилась, и я не выдержала. Мне тоже захотелось сказать. Я пришла сюда случайно. Как любитель края Чувашского, как краевед чувашский, я пропагандирую наш край, конечно, нашу республику. Я согласна и с Арсением Алексеевичем, конечно, и со всеми здесь сидящими, кто говорил о чувашской нации. Это замечательно. Ну, конечно, нам надо как-то объединяться. Нам надо свою нацию чувашскую поднимать, чтобы об этом знали все. Все. Ну, кто-то поет, кто-то ну, много говорит, повторяться не хочу я об этом. Ну, а мы экскурсоводы, когда принимаем туристов у нас в Чебоксарах, проводим экскурсии по нашему городу, по нашему краю чувашскому. по нашим городам Чувашии. Конечно же, мы рассказываем о нас, о чувашах, ведь мы, неважно, где мы сейчас живем, в Чувашской республике, в Татарской, в Башкирской или в Ульяновской области, ведь наши корни все одни, мы все родственники изначально когда-то были. И вот об этом мы всегда говорим постоянно, везде и всюду, ежедневно встречая наших туристов. Ну а то, что календарь меня это именно привлекло, я коллекционирую календари, да, и вот я пришла ради него, и я поражена, как замечательно выполнено это полиграфическое издание во всех смыслах. И, конечно, и оформление здесь, и иллюстрации, выполненные Александром Ивановичем, они рассказывают именно о чувашах, о тех древних мифах чувашских, о легендах чувашских, которые мы знаем. Может быть, не все их знают. И хочу сказать, это нужно пропагандировать не только в виде календаря, книг и так далее. И это нужно рассказывать, показывать всему подрастающему поколению. Я согласна. Чувашский язык мы, к примеру, я знаю плохо, поэтому я даже стесняюсь говорить, я боюсь ошибиться. Я с детства, я из Большого Сундыря родом вообще. И я с детства по русской программе училась, поэтому я говорю на русском, родители мои чуваши. Но вот это все мое. Мы все чуваши любим свой край родной. Я вас всех благодарю. Спасибо, что меня выслушали. Такое, может быть, несколько сумбурное мое выступление, но... Уже Енея Никиту Сверчкова, приезд Пушкина в чувашскую деревню Качинаш. Узиме глаза, пӗр хӗрача чӑваш тумӗпе шыв сарать. Вот вӑл Ираида или ой, Иларина Арышева, Валентина Константиновна Бочкарева. Унӑн ашшӗ Дедушка мой. Дедушка. Константин Вӑл умаллантарнӑ чӑвашра Сверчков, Никита Сверчков, Моисей Спиридонов, Юрий Зайцев семье пӗрлӗхре. Ун ашшӗне вӗрентме ярасшӑн пулнӑ Итали. Впервые семье вӗрентме пула Италине мар, Петербурга та Императорской академии вӗренме каяймасть. Да, именно. Так случилось. Мой дедушка Константин Гаврилов учился в Казанском. Календарьпе хам чӑн та паллашрӑм ӗнтӗ. Хам календарьсем кӑларакан ҫын, хама календарьсем кӑларакан ҫын теме пултарнӑскер ӗнтӗ кӑҫал я вӗренсе тимӗрпе вуннӑмӗш ҫул кӑлартӑмӑр ӗнтӗ. Пӗрремӗш календарь кунталӑк ӗнтӗ календаре ӑна ҫак Виталий Станьялӑн кунталӑк текен терминӗ питӗ килӗшет. Ҫавӑнпа та календаре кунталӑк теме юратать ӗнтӗ. Мана ҫак календарь питӗ кӑмӑла кайрӗ. Кунта Сантӑр Пиккӑлӑн ӗҫӗсемпе усӑ курса ӑна ҫав тери лайӑх хатӗрлени те вӑл хӑйне кӑтартать произведени шайӗнче ӗнтӗ. Епӗн те ытларах ӗнтӗ календарьсене куллен усӑ курмалли календарьсем кӑларма хатӗрлеме хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Ҫав календарьсем тӑрӑх халӑх пирӗн ытларах тӑван ятсене хӑнӑхтӑр тесе ӗнтӗ. Кунашкал календарьпе ӑна унпа кашни кун усӑ кураймастӑн. Енчен те паллах ат-пек стена ҫине ҫакса лартасшӑн, унпа кашни кун усӑ курсассӑн кӗсьери кун, ытлари кун сӑмахсемпе, уйӑх ячӗсемпе ытларах та ытларах усӑ курнӑ хыҫҫӑн пире ӑна хӗрӗнсе ҫитет. Ҫавӑнпа та кӑрлач уйӑхӗ вӑл мӗнле уйӑх-ха тесе калама халь пӗрре те ҫавна нимле ыйту та ҫуралмасть. Здесь кӑрлач вӑл январь, нарӑс вӑл февраль. Ҫӗртме вӑл июнь, ҫурла вӑл август, авӑнӗ вӑл сентябрь ӗнтӗ. Ҫын мӗн чухлӗ ытларах хӑйӗн ҫав япаласемпе усӑ курать, вӑл ҫавӑн чухлӗ ытларах вӑл уншӑн повседневный япала пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхи пирки те хӑшӗсем ытти калаҫҫӗ, кӗҫмен те вӑтанмасть, кӗҫмен вӑтанать тесе калакансем пур ӗнтӗ. Усӑ куратӑр пулсассӑн, ӑна пӗлетӗр-и, лайӑх пӗлетӗр-и, 100% пӗлетӗр-и, 95% пӗлетӗр-и е 12% пӗлетӗр-и, усӑ куратӑр пулсассӑн, вӑл вӑл кулленхи пурнӑҫа кӗрсе каять. Калӑпӑр, ман хӑмпа пӗрле ӗҫлекен юлташ пур ӗнтӗ. Вӑл Мускавра ӗҫлет, хӑй хулара ӳснӗ чӑваш. Ну, вӑл чӑвашла лайӑхах пӗлмест, но чӑвашла усӑ курать те, уншӑн нимле проблем та ҫук-ка. Ой, эп чӑвашла пӗлмест тесе кӗртмен чӑвашла усӑ курманни ҫук ун. Вӑл ҫырмаллах пӗлет ӗнтӗ, ну, калаҫма уншӑн йывӑртарах ӗнтӗ. Ну, ҫавах вӑл ҫав япаларан вӑл вӑтанса тӑмасть, ҫак калӑпӑр Акташа илес пулсассӑн. Пала калаҫмастчӗ вӑл пач. Калаҫни, калаҫни те калаҫманни те мар ӗнтӗ. Ну, вот, ман пата вот, калӑпӑр, хӑй статьисене вот, япана вырӑсла ҫырать, может, чӑвашла пӗлмест тесен. Анчах та чӑвашла та йӗркелех пӗлет вӗт-ха. Ятарласа... Калаҫ, калаҫ. Сире ятарласа каламасть пек, пӗтӗм ыттисене калатӑп ӗнтӗ, пӗр тӗслӗ пеккисем питӗ нумай. Вот. Еп пӗрре ятарласа вӑл чӑвашла ҫырнӑ статьине те пӗр юсамасӑр ӗнтӗ лартнӑ ӗнтӗ. Пӗр тесессӗн, енчен те ӑна юсап пулсассӑн, вӑл уже вӑл пачах урӑхла курӑнать. Редакцире ҫӗнӗ, а так специфики пур унта, хӑйне евӗрлӗ шухӑшлавӗ пур. Хитре пулать, сӑмахсем хитре пулать. Хӑйне евӗрлӗ шухӑшлавӗ пур унта. Ҫавӑнпа хамта буду хирӗҫтере. Хам сӑмаха ӗҫлесен те шанӑ калаҫнӑ. Чи кирлӗ вӑл усӑ курмалла. Вана вӑл пулас. Тӗрӗс. Чӑваш словар Тӗрӗс. Тӗрӗс. Чӑваш кино курмалла. Хама илес пулсассӑн чӑн та калатӑп, пока киносем пӑхма ҫук та, пӗр кино та пӑхман. Вот сана лекет халь. 700 пин пӗтернӗ хӑйӗн укҫине Яндекс переводчик пачне 700 тысяч свои деньги вложил. Патшалӑхран пӗр пус илмест Время. Гений, гений. Яндекс шрифтне. Это нормально бюджетра укҫа ыйтатӑр. Телефонне ҫырса илтӗм. Яндекс шрифтне. Давайте. Может, вообще конец года увидела япала. Спасибо. Сан календарьне парнелерӗмӗр ӑна. Татьяна Праски Витине Нагорного зиме валли парса хӑварать Владимир Тавтапуҫ пурне те килнӗшӗн, сума суса пирӗнпе пӗрле паянхи савӑнӑҫлӑ куна ирттернӗшӗн. Ҫывхаракан Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе сире пурне те. Тавтапуҫ. Атьӑр, ага.